Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Nahmaduhu jalla 'alan in'ami bi ni'matil imani wal islami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, pengunjung dakwah yang berbahagia. Marilah saban sare sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seunantiasa lé Allah sampoe detik malam nyang beubahgia nyoe mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe bandum ureuëng syik lôn, abu-abu seukalian, umi, adoe-adoe lôn, seumeuntara ureuëng-ureuëng nyang laén bila takalon hana lé keuseumpatan udeb malam nyoe. Kadang mulod nyang ka lheueh mi na taduek di sampéng ngon teuh, mantong umong gobnyan, tapi malam nyoe hana lé gobnyan ka geucok lé Allah, seumeuntara tanyoe mantong neukeubah lé Allah sampoe malam nyoe. Padahai bila takalon nyang meuninggai baroesa leubeh muda, seumeuntara geutanyoe nyang tuha mantong sampoe malam nyoe. Nyang layak geutanyoe nyang tuha beurangkat, tapi geutanyoe sampoe malam nyoe abu mantong geubri keuseumpatan udeb di Allah. Padahai watée takalon nyang meuninggai baroesa ban mantong ureuëng nyang teuga, seumeuntara geutanyoe nyang sakét makét sampoe malam nyoe mantong neubri keuseumpatan di Allah udeb, padahai nyang layak geutanyoe untuk beurangkat woe keupada Allah. Barangkali Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong geubri umu bonus keupada geutanyoe aduen-aduen nyang beubahgia. Geuneuk kalon ho tapeuhabéh umu geutanyoe, pat tapeuakhé usia geutanyoe nyang neubi di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bak malam nyang beubahgia nyoe, walau dalam suasana ujeuen leupie nyang lagée nyoe rupa, geutanyoe ék tapeutheun droe dari awai sampoe sineulheueh acara. Hendaknya malaikat mencatat dalam buku stambuknya, geutanyoe teumasok hamba-hamba-Nya Allah, umat Muhammad nyang peuhabéh umu bak teumpat galak Allah dan bak teumpat nyang neuridai lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meuiréng nibak nyan, seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe mohon tameugadée bak Po teu Allah, hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe peunghulée dunia akhirat, peunghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe troh u gampông Lancok nyoe, yaitu nyang neupeulahé di Allah di teungoh reun-mareun donya, nyang neuutus di Allah sidroe peumuda dalam posisi yatim, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, peue nyang ulôn tuan sampaikan bak malam nyoe hendaknya beujeuet keu modal geutanyoe taudeb lam donya, beujeuet keu pangkai tanyoe jan tawoe u akhirat. Maka keuhadiran geutanyoe bak malam nyoe akan neusaksikan lé malaikat mi, aduen seukalian nyang beubahgia. Malam nyoe geutanyoe momentum taperingati Maulid na, neuseuôt hai bék teunginggik gob. Maulid Nabi. Peue hikmah tapeugét Maulid Nabi? Lôn peugah nyoe lé bék ôk, kon jeuet mi? Jeuet, peue hikmah tapeugét Maulid Nabi? Peugét Maulid Nabi geupeugah di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Inan meutuléh bak juzuk 1 halaman 141. Putra meutuléh, "Wa nuqila an ba'dis salafi," dan dinukilkan oleh sebahagian ulama salaf yang bahwa jam'iyatul maulid jam'iyatul masyhudah. Peusapat ureuëng bak peugét Maulud, peusapat ureuëng nyang paleng mulia di antara peusapat-peusapat ureuëng bak acara nyang laén. Meunyoe meunan mulai bunoe uroe sampoe malam nyoe tapeusapat ureuëng lé geutanyoe, panitia dakwah nyang ka sibuleuen nyang ka u likot geutanyoe tareuncana tapeugét dakwah, tapeugét Maulid. Jam'iyatun Maulid, jam'iyatul masyhudah. Peusapat ureuëng bak peugét Maulud nyoe peusapat ureuëng nyang paleng mulia di antara peusapat ureuëng nyang laén. Meunyoe meunan tapeusapat ureuëng bak peugét khanduri walimah, bak pesta peurkawinan, leubeh rayeuk pahala peusapat ureuëng bak peugét Maulid. Apalagi peusapat ureuëng bak lapangan untuk peugét kampanye, nyan cit leubeh lom pahala rayeuk tapeugét Maulid tapeusapat ureuëng. Meunyoe meunan, la syakka annahu hadirun Nabi geupeugah. Meunyoe ka tapeugét Maulud hinan ka na ureuëng meuseulaweuet lagée bunoe aneuëk geutanyoe ibaca seulaweuet, la syakka annahu hadirun Nabi, hana jeuneh keuraguan keu han geujak Nabi. Abak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad mi pat nyang na ureuëng meuseulaweuet geujak troh roh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bunoe geutanyoe sigohlom troh roh Nabi Muhammad, ka awai troh geutanyoe u lapangan. Meunyoe meunan kareuna nyang troh roh Nabi Muhammad nyang jak keunoe khatamun nabiyyin, keuseumpurnaan sigala nabi-nabi, imamur rusul, imum sigala rasul-rasul, teuleubeh awai di Allah sigohlom troh Nabi Muhammad, pasti lé troh awak di bawah daripada nyan soe? Hadarat arwahul anbiya. Ubena roh para nabi dan rasul 124 ribée droe mubaréh bunoe ilée sigohlom troh roh Nabi. Saban cit bila geutanyoe taboh bandengan, presiden ineuk jak u lancôk nyoe, Abu, ataupun gubernur ineuk jak keunoe. Meunyoe presiden nak jak keunoe, teuleubeh awai nyang preh inoe reutak Kapolda teungeut-teungeut jaga pih haba beuntai éh inoe ilée. Awak lheueh nyan meunyoe Kapolda nyang ineuk jak, Kapolres payah ijak keunoe, Kapolsek payah ijak keunoe, keupeue jak survei lapangan. Badan penjinak bom juga harus hadir. Badan CIA juga harus hadir. Artinya, teuleubeh awai lé nyang laén. Apalagi Nabi nyang troh keunoe, pasti hadarat arwahul anbiya. 124 ribée droe para nabi dan rasul teuleubeh awai meununggu keudatangan roh Nabi. Pakon? Kareuna khatamun nabiyyin, keuseumpurnaan sigala nabi-nabi, ureuëng rayeuk nyang troh keunoe. Watée lheueh nyan hadarat arwahus syuhada. Ubena roh ureuëng nyang syahid-syahid, baik masa prang fisabilillah deungon Rasulullah, maupun pemuda-pemuda, jawang-jawang nyang meulayang bak ujong aneuëk beudé seunjata nyang na di Palestina. Malam nyoe andai deuh takalon 124 ribée. Itu pula nyang teutadong, meunyoe na ureuëng tanyong keupeue tadong watée ureuëng meuseulaweuet teungku, jawabannya tapeumulia roh Nabi geutanyoe. La syakka annahu hadirun Nabi. Hanjeuet na mubé dhoi po keuraguan dalam até keu han hadir Nabi. Pasti hadir Nabi. Ikheun seulaweuet lé aneuëk geutanyoe bunoe. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Neujak bak Nabi. Malaikat neuba buku, neucatat soe nyang hadir bak malam nyoe, soe nyang dong. Nyang keujeuet bunoe watée meuseulaweuet, tadong mandum tapeumulia, geucatat nyang dong-dong, nyang hana dong pih geutuléh, sagoe jih bunoe na ukalon padub droe hana geudong. Alah hapalahu. Geupike gobnyan soe nyang troh malam nyoe, neudong, tadong. Nyang mita tanyong na alasan keu gobnyan. Malah ék lagot alasan nyoe singoh ikeue Rasulullah, nyoe ilôn hana kutu'oh jaweueb. Dan nyang droeneuh mi keujeuet hana neudong bunoe, nyan na peue geujaweueb. Alah hai Teungku, kiban kudong, neueu sinyak dalam leumueng, meunyoe kudong kan meupula pingkui patah ulée. Kan na alasan. Tanyong bak ureuëng sampéng nyan, droeneuh mi keujeuet hana neudong. Ilôn Teungku hanjeuet kudong, Teungku aki keurawat, Teungku meunyoe kudong Teungku eunteuk lheueh kupeuteupat hanjeuet lé kulipat. Ilôn Teungku ka keunong peunyakét asam urat. Tanyong di sampéng lom, droeneuh keujeuet hana neudong. Ilôn Teungku hanjeuet kudong, kon asam urat, ilôn Teungku ka brat asam udeueng. Na alasan mandum, peu kheueh lagot alasan nyoe di hadapan Rasulullah, esok kelak nanti ilôn hana tu'oh jaweueb. Maka nyoe hikmah peugét maulid mulia that ureuëng gampông nyoe, geutem peugét maulid pada adat geutanyoe tabi bu fakir miskin, tapreh jamé ureuëng dakwah dan ureuëng meuseulaweuet. Pada hakikat droe tapreh Rasulullah malam nyoe tampakat tajak duek lam ujeuen hinoe. Ya malam nyoe ka itôh ujeuen mi. Nyoe lôn nak kalon ujeuen malam nyoe. Peunuwoe mandum tinggai ilôn hinoe sidroe, ilôn pih reuncana kuwak woe. Meunyoe memang bit neuwoe, neubayangkan, mata uroe jinoe Abu 156 juta kilometer teuh ulée jinoe. Mata uroe jinoe 156 juta kilometer teuh ulée. Teutapi bila tarek uroe, nyoe ateueh aspal nyoe Abu nyoe meunyoe hana tasôk silop ateueh seumén nyoe tadong han ék tatheun. Ci neubayang singoh watée uroe akhirat geutarek meusampôh ngon ujong ôk, ék tatheun peue han. Maka ureuëng nyang ék peutheun droe bak buet keubaikan leubeh-leubeh lagée malam nyoe, singoh meurumpok payong lam blang padang mahsyar, han geupeututong ureuëng nyan. Dikala ureuëng laén dék dhok utak singoh, payah ié teungku ngon pruet, tapi ureuëng nyan geupeuseulamat, geupeugah dalam hadis. Nyan ka. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi sama dengan tapreh jamé Rasulullah dan para nabi 124 ribée droe dan para ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang syahid-syahid ka. Watée lheueh nyan putra lom hikmah. Nyan, hikmah selanjutnya putra, peugét Maulid Nabi, peugét dakwah malam nyoe. Di dalam kitab neuceritakan, peue neuceritakan, wa qalal Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, minal ihtifala bi dzikri maulidin nabiyyi asbaha wajiban asasiyan. Meunurot peundapat Syekh Mubasysyir At-Tarazi rahimahullahu ta'ala lam kitab neupeugah, peugét Maulud Nabi nyoe, peugét panggong lagée nyoe, asbaha wajiban asasiyan, hukömnya wajéb, bagoe nyan geupeugah. Pakon huköm wajéb peugét lagée nyoe? Nyan, pakon huköm wajéb? Nyan, innal ihtifala darrati fi hadhil ayyam, untuk menandingi perayaan-perayaan kafir yang sedang viral bak akhé-akhé zaman. Maka peugét panggong nyoe lé ureuëng geutanyoe ureuëng meuiman, undang keunoe gurée geupeugah sejarah-sejarah Rasulullah, undang keunoe teungku geupeugah huköm-huköm untuk geuajak geupeuseulamat manusia dari lembah keujahilan keupada lembah keubeunaran untuk meunuju syurganya Allah, hukömnya wajéb. Apalagi panggong nyang tapeugét nyoe, Teungku. Geuceurita lé Teungku hinoe Nabi Muhammad aneuëk Abdullah, Abdullah aneuëk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuëk Hasyim, Hasyim aneuëk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuëk Kusai, Kusai aneuëk Kilab, Kilab aneuëk Murrah, Murrah aneuëk Ka'ab, Ka'ab aneuëk Lu'ai, Lu'ai aneuëk Ghalib, Ghalib aneuëk Fihir, Fihir aneuëk Malik, Malik aneuëk Nadhir, Nadhir aneuëk Kinanah, Kinanah aneuëk Khuzaimah, Khuzaimah aneuëk Mudrikah, Mudrikah aneuëk Ilyas, Ilyas aneuëk Mudhar, Mudhar aneuëk Nadhir, Nadhir aneuëk Ma'ad, Ma'ad aneuëk Adnani. Meunyoe nyoe taceurita hinoe ateueh panggong nyoe, wajéb peugét dakwah, peugét panggong. Ya, neukalon. Maka Peugah dakwah nyoe kon sunat, meunyoe bak peundapat Syekh Al-Mubasyir At-Tarazi rahimahullahu taala. Pakon, meunyoe hana tapeugét lé geutanyoe panggong nyoe uroe nyoe, panggong nyoe singoh beuralih keupada tangan-tangan jahil. Nyang baroesa neueu Abu, kureueng tapeugét panggong bacut lé geutanyoe, ka ipeugét panggong i gob. Keunan baroesa kan? 1 Muharram ka mulai pakai panggong lé gob, keunan? Baroesa 1 Muharram, konser ipak i Banda Aceh, ipak i Aceh Timung, pajan malam Muharram, 1 Muharram kan? Peue teungét-ngét droen, hana neuseuôt goe, hana HP nyoe. Aneuk baroesa. Ka ipakai gob. Lôn tuan baroesa Teungku. Pat na geujak nyan, syuting nyan, studio entertainment nyan, nyang baroesa na. Malam memperingati Muharram, lôn tuan Teungku peugah haba bak Masjid Sibreh Banda Aceh. Keubeutulan imum syik masjid nyan Teungku ketua MPU Aceh, Lem Faisal. Nyan malam memperingati Muharram. Nyan bila tatanyong bak gobnyan, nyan na ilakée idin Abu ipeugét konser baroesa nyan i Banda Aceh nyan, ka igoyang-goyang inan Teungku, dum inong agam ka abéh meusapat. Nyang panggong ka ipeugét panggong maksiat. Nyan jawabannya pasti Teungku, na Teungku ilakée idin, ipeugah Teungku yasinan seulawatan. Yasinan seulawatan ipeugah. Keunan baroesa Abu nyan bak HP takalon. Nyoe yasinan, nyoe ibeuet Yasin baroesa inong agam inan. Pui pompa gumok inan inong agam sira idong. Nyoe kon Teungku, MPU ipeungeut Teungku uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe meunyoe kureueng tapeugét panggong lé geutanyoe Teungku, nyoe keunoe u Lancok nyoe Teungku, nyan Teungku Imum, Teungku ipeungeut, Teungku Imum yak kek tan, MPU ipeungeut. Ijak bak Teungku Imum, awak-awak gampông nyoe ka mulai peugét lom konser. Uroe nyoe pesta, enteuk malam Teungku ka konser. Daerah Aceh na Teungku, keudeh-deh Teungku. Keudeh daerah-daerah timung, takujak daerah timung, peugah daerah nyoe. Jeuet tapeugah hai jih meusigoe meunan, bak itu nyoe na reuncana udeb meudua malam teuk. Na jadual lom bak gob sabab. Neu, ya Allah, kupeugét buet, aci neubi ujeuen sigoe, cok lieh. Okai lé, pupuk kai plueng keunan. Ka, nya, ipeungeut. Keu Teungku Imum, bèk kapeugét nyan, meusapat inong agam lagèe Banda Aceh, desya nyan. Kon Teungku Imum, enteuk tayue kheun syair-syair, kasidah-kasidah nyang bernafaskan Islam. Keu Teungku Imum, oh, meunyo nyan jeuet, nyang bèk kayue kheun lagu bom, teungeut Teungku Imum, poh 10. Mantong poh 10 Teungku Imum mantong duek, Pak Geuchik mantong, tuha peuet likot nyan ketua pemuda. Nyan onoe hat Teungku mantong göt ikheun lagu. Pesona jilbabmu, anggun di wajahmu, setiap kulihat bertambah ayu. Pakai jilbabmu meredam nafsu, iman takwa iman di dadamu. Poh 10, kheun Teungku Imum, göt agak konser nyan, peue sit geupeugah Teungku hana göt iyue sôk jilbab ureueng, peurumoh lôn hantom isôk jilbab. Geubeudôh Teungku Imum kèe kuak woe, singoh na khauri, putroe aneuk miet sagoe jih, tinggai kah Pak Geuchik ngon tuha peuet, ikheun, bah kamoe peutheun. Beudôh Teungku Imum jak woe, ureueng tuha Teungku, kôb tuha-tuha mantong geuduek inan hana geuwoe, geupike beudôh Teungku Imum woe ureueng tuha. Jeuem ka poh 11 Teungku, ka iék bacut, ureueng tuha hana geuwoe, ibi diwan ipancéng saboh lagu mangat geuwoe ureueng nyan. Sabab meunyoe ka geuwoe ureueng tuha, seuleusai masalah. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ureueng tuha geucukéh ngon Izrail, jak tawoe. Beudôh ureueng tuha beurangkat woe, jeuem ka poh 12. Tinggai tuha peuet. Pak Geuchik mantong geuduek lam sagoe geuluem. Poh 12 ka iék nada lagu Teungku bacut. Bila muda-mudi dimabuk cinta, di tempat yang sepi duduk berdua, saling bercumbu hingga terlena, manusia lupa berbuat dosa, lahirlah anak tiada berayah. Geukheun Pak Geuchik göt agak konser nyan, itam ureueng meuzina bèk lahé aneuk bajeueng lam gampông. Geukheun lé Pak Geuchik, lôn kuak woe, na rapat teungoh kantô camat, ka peutheun nikah tuha peuet. Gét tuha peuet mantong ipreh, ipike jih gét dudoe eunteuk keutua peumuda ilikot. Poh sa ka, nyang ka iék lagu teungku. Belah duren di tengah malam, paling enak dengan kekasih. Dibelah bang, dibelah, aduh bang, enak dibelah. Jangan lupa ditutup pintu, nanti ada orang yang tahu. Ilong hireuen ku plah boh dren kok top pintu. Nyang pat imeureudu iplah boh dren di sampéng tiang listrik. Aléh boh dren pu, wallahu a'lam. Ikheun tuha peuet kèe kuak woe, han ék kudong lé, ka meu'en plah-plah. Tinggai aneuk muda teungku, nyan hana lé teungku. Poh dua ka teungku, ka ipeulaku lé aneuk muda, biduan teungku, ka isot bajèe. Luweue dalam kabak jaroe teungku, hana lé, BH kamputa jimeunoe. Nyan lagu teungku, hana lé teungku, ka keunong lagu malaria. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Basah, basah, basah. Nyan taboh arti basah, bulut, bulut, bulut. Nyang deungoe bulut, nyang meulagu meucuek-cuek bulut. Poh lhèe eunteuk lagu teungku nyang ka panah aju-aju teungku. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Nyan hana lé teungku. Meunyoe awai nyoe teungku, gét teungku konser nyan, teulat eunteuk ipeulaku teuh. Maka menurut pendapat Syekh Mubasyir At-Tarazi rahimahullahu taala, minal ihtifala bi dzikri maulidin nabi asbaha wajiban asasian. Wajéb peugét panggong nyoe tacerita masalah bah agama, tacerita silsilah Rasulullah, supaya panggong nyoe bèk imanfaat lé gob uroe nyoe. Aceh sedang baik-baik saja, beutateupeue lé geutanyoe Abu uroe nyoe, Aceh sedang tidak baik-baik saja. Nyoe nyang peureulèe beutateupeue. Bèk tanyoe silo tapike, aman uroe nyoe, teuntram, tok dua teuh sagai rumoh nyang aman. I luwa gura hi ka uroe nyoe. Tameuratéb itanyoe, putôh aneuk meusabah, iteubiet asab rot punggong. I luwa gura hi uroe nyoe, lagèe tapeuubat luka ngon ubat kuneng mi, tapike ka puléh, watèe taluek u dalam, watèe tabeuet geurupeng nyan, ka meulanoh miyueb, tapreh-preh, putôh aki. Aceh hari ini, Teungku. Makanya geutanyoe uroe nyoe meudum na ulama sidroe dua uroe nyoe teuk Teungku geukeubah di Allah. Dinoe nanggroe Aceh, coba neubayangkan bila ulama neucok pulang di Allah abéh. Gohlom puléh rôh ie mata teuh awai mi. Uroe nyoe tasampôh han sép ija, han sép tisu mi tasampôh. Tabayangkan, sesungguhnya Allah Ta'ala geucabot èleumèe di permukaan bumi ini dengan diwafatkan para ulama. Berarti sidroe meuninggai ulama woe kepada Allah Ta'ala sama dengan saboh lampu padam. Sama dengan sineuk bintang Teungku hana lé hu. Itanyoe biasa-biasa saja uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe na nyang caci di Aceh. Nyang meupatéh. Ureuëng nyang seurang ulama, ureuëng nyang caci maki ulama, nyoe lahé gobnyan hanjeuet terlepas daripada tiga persoalan. Salah satu pasti dalam nyan. Pakon sidroe ureuëng ka jihina ulama sama dengan jihina Rasulullah. Karena Rasulullah hana lé uroe nyoe, agama neupeujaroe bak ulama. Ulama lah sampai kiamat donya uroe nyoe teumpat panutan geutanyoe. Tapi beurani ureuëng Teungku dihina, dicaci ulama uroe nyoe. Peue keuneuk jeuet? Maka Aceh uroe nyoe Teungku sedang tidak baik-baik saja. Sidroe ureuëng ka jihina ulama, ingat, pasti mungkin meunyoe ureuëng nyang sehat, pasti han jihina ulama. Meunyoe ureuëng nyang meuiman, ulama han ithok ijaga, jangankan duroh, bulée Teungku, meusingét hanjeuet meusiôn. Andai Teungku ureuëng nyan beriman. Tapi toh Teungku nyang hina-hina ulama, kemungkinan awai mak ngon ayah hana reuncana geuneuk ma aneuk lé, geuneuk seutôp geupakèk kondom, boco lahé teuk jih. Meunyoe kon meunan Teungku, teungoh posisi gohlom geumanoe hét mai, geuéh yah ngon jih. Meunyoe kon meunan Teungku, jih aneuk i luwa nikah. Lam lhée macam nyan, ureuëng hina ulama pasti teujadi. Meunyoe ureuëng nyang sah-sah saja dalam pernikahan, ureuëng gét na meuiman di Aceh, ulama han geuhina. Pakon ulama nyoe pewaréh Nabi. Meunyoe tabanci keu ulama, sama ngon tateunak Nabi. Man teunak Nabi Teungku ci neupike sigoe. Ulama sidroe geucok pulang di Allah. Satu persatu neubeurangkat. Ie mata hana tho bak tasampôh, 2016 mi awai, dua droe ulama ulée kudo neucok di Allah. Abon Seulimum ngon Abuya Jamaluddin Wali. Ka treb 3 thon keumudian tanyoe ka aman tajak beuet. Ka aman taduek sajan ulama tamita iéleumé. Rupanya 2019, tepatnya bak tanggai 12 buleuen 12 2019, Ketua MPU Aceh beurangkat woe bak Allah. Soe? Profesor Doktor Muslim Ibrahim, MA. Seolah-olah geukheun lé ketua ulama, hana cocok lé bagi geutanyoe taudeb. Jak tabeurangkat. Rupa jih teungku, thon 2020 abu sekalian, 14 droe ulama beurangsot beurangkat woe bak Allah. Ie mata awai gohlom béh tasampôh, ie mata laén ka rô, lampu ka padam. Ho geutanyoe tapeukeue kompas hana lé dalam kehidupan bermasyarakat. Maka andai ulama hana lé, beureuséh geutanyoe teungku lagée tajak lam seupôt buta. Ulama ibarat lampu, teungku ibarat suwa. Meunyoe ulama ngon teungku hana lé di dalam donya, geutanyoe rakyat udeb dalam posisi tarasa beuncana. 2020 teungku bak watée nyan lheueh beurangkat ketua MPU. Tanggai 10 buleuen 1 thon 2020, beudôh beurangkat anggota. Kareuna ketua ka beurangkat 2019 ketua MPU tanggai 12 buleuen 12 2020. Soe beurangkat? Abu Matangkeh, ulama Aceh karismatik, woe bak Allah. Tanggai 10 buleuen 1 2020. Hana treb teungku, tanggai 13, 3 uroe, neubeurangkat Abu Najib Lamno, woe bak Allah Taala. Keumbali Aceh padam lampu saboh treuk. 4 uroe keumudian hana treb daripada nyan teungku pimpinan dayah Darul Wusta Aceh Selatan, Abu Hamid Laduni, lôn tuan bak lheueh lôn woe jak dakwah mantong. Na murit meu-2000, 3000 dayah. Keumbali neucok pulang di Allah. Hana treb daripada nyan, Walid Idi Cut woe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hana treb daripada nyan, Ayah Leugeue di Peureulak, ulama rayeuk-rayeuk woe bak Allah. Bahkan lam thon 2020 abu, na nyang saboh uroe dua droe ulama woe bak Allah. Tanggai 28 buleuen 1 2020, soe? Abon Kota Fajar ngon Abon Ridwan Takengon bak saboh tanggai saboh uroe neubeurangkat woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapike ka aman-aman saja, rupa jih gohlom. Tepatnya bak tanggai 16 teungku. Bak watée nyan beurangkat thon 2020 Abu Paloh Gadeng, Allah yarham, Allahummaghfir lahu, di Aceh Utara, padam keumbali bak watée nyan. Rupanya hana treb keumudian 7 uroe, Abu Gurah di Banda Aceh menjadi penutup 14 droe ulama 2020 neuhôi di Allah. Seubeunarnya tanyoe mantong seulu-seulu mantong peue nyang teujadi di Aceh. Tapike ka aman, rupa jih gohlom. 2021 neupeuphon lé Habib. Habib Aceh Timong, Habib Ba'lawi nyang na masjid nyan. Ilikot nyan 3 uroe keumudian hana treb, Abu Krut Lintang. Ilikot Abu Krut Lintang, ulama geutanyoe, woe Abu Matang Peureulak. Sampoe teungku keudeh, bak peunutôp keudeh, bak thon 2021, beurangkat Abu Keuniré di Aceh Timong woe keupada Allah. Beurangsur, andai tapeudong saboh moto bus, han lot ureuëng nyan untuk beurangkat. Geutanyoe mantong biasa-biasa saja. Jutaan ie mata gohlom béh tasampôh bak mata teuh, ka rô lom keumbali. 2022 teungku tapike ka aman-aman saja, geutanyoe mantong tinggai ulama. Rupanya 2022, tepatnya bak tanggai 19 buleuen 6 2022, Abu Lhok Nibong, pimpinan dayah Aceh Timu, woe bak Allah. Tepatnya uroe keu-100 Abu Lhok Nibong, tanggai 27 buleuen 9 2022. Allahummaghfir lahu, Abu Tu neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala di Blang Bladeh, payah tamoe lom. Hana lé harapan geutanyoe udeb. Panutan teuh hana lé. 2023, jak seungab siat. Teunyata tanggai 7 buleuen 9 2024 tusôb baroesa neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. 31 droe ulama dari 2019 sampai 2024 mi. Nyang gohlom beh taliput ulama-ulama nyang laén dit nan. Itu bertanda geutanyoe mi ka leuen lampu. Meunyoe meunan, bék tacaci ulama nyang mantong neukeubah di Allah sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, bék tacaci, bék tahina. Taseutôt tajak cok iéleumé. Oh Teungku, kamoe hana meujak beuet Blang Bladeh, kamoe hana meujak beuet u Masjid Raya. Na murit Abu nyang woe keunoe geuseumeubeuet, nyang keu nyan Abu nyang seubeunarnya iéleumé ka lheueh geupeutrön, droen hana payah neujak keudeh, neubeudôh neujak beuet. Kareuna Rasulullah bak saboh watée pernah neukhawatirkan, dalam sabdanya neunyatakan, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha." Selagi akan datang, akan troh nyang lôn khawatirkan di ateueh umat lôn. Awaknyan melarikan diri daripada ulama dan ahli-ahli fikih. Iteunak ulama, icaci ulama, melarikan diri han item cok lé iéleumé bak ulama. Fayabtalihimullahu bitsalasa baliyat. Bak watée nyan Allah neupeutreun lhée boh beuncana ateueh geutanyoe. Lhée boh beuncana geupeutreun. Nyang peurtama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim, geucok beureukat usaha. Geucok beureukat usaha, nyang mukat-mukat ka kureueng lagot, nyang jak-jak u laôt tapi le rôh eungkôt yum hana. Tuboh ka kayém sakét, peunyakét jimeulangganan. Bék an u rumoh sakét ngon bloe bodrek payah mutang, raseuki ka kot. Raseuki hana lé beureukat. Raseuki hana rôh lé bak jalan Allah, péng le bak watée nyan, teutapi manfaat tan. Beureukat raseuki hana. Seulanjutnya, yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Geukirém peumimpén-peumimpén nyang zalém, nyoe resiko. Tahina ulama uroe nyoe Teungku, tacaci tamaki. Ulama nyoe adalah ibarat lempu, Teungku ibarat suwa. Keuneubah Allah di ateueh rhueng donya nyoe geulantoe Nabi. Tacaci, tahina, tamaki, maka akan geupeutreun geutanyoe peumimpén-peumimpén nyang zalém u teungoh-teungoh geutanyoe. Artinya, peumimpén nyang hana sayang keupada rakyatnya. Ibarat geutanyoe Teungku, ibarat kaméng tapeulheueh lam kawan serigala, sulet untuk seulamat. Nyoe uroe nyoe ka tarasakan lé geutanyoe Teungku, peue ka troh peumimpén nyang zalém u teungoh-teungoh geutanyoe pih gohlom. Padahai peumimpén nyan adalah bila takalon pada hakikatnya peulayan rakyat. Teutapi uroe nyoe rakyat nyang disusahkan. Teutapi uroe nyoe rakyat nyang jikréh. Teutapi uroe nyoe rakyat nyang disalahkan. Peumimpén nyang zalém ala keuhidupan akhé-akhé singoh meunjadi keuhidupan ala Fir'aun dan ala Raja Namrud. Raja Namrud, raja nyang zalém. Fir'aun, raja nyang zalém. Fir'aun, soe nyang tem kheun keu jih Tuhan, dum peue ibi, dum ho ipakèk, peue nyang ipeugah ijaweueb. Tapi bila nyang han item peutuhankan jih, Fir'aun meusapeue han meurumpok. Nabi Allah Musa peureunah bak saboh uroe. Nabi Allah Musa dikala bak watée nyan putôh beulanja lam rumoh tangga. Geukheun lé istri geuh, "Kon neujak bak peumimpin, bak Fir'aun neujak lakée, awak nyoe ibi dum." Geubeudôh Nabi Allah Musa geujak bak Fir'aun. Ban troh keunan geukheun, "Fir'aun, bi beulanja bacut keu lôn." Geuseuôt lé Fir'aun, "Kheun keu lôn Tuhan, akui peue nyang lôn peugah." Seuôt Nabi Allah Musa, "Gata kon Tuhan, gata makhluk, gata kon wujud bizat, gata adalah wujud bil ijad. Hana wajar lôn jak kheun keu gata Tuhan. Tuhan lôn Allah. Nabi Allah Musa geubeudôh sira geuwoe, geucok plastik kantong saboh meurumpok rot binéh jalan, geupasoe aneuk batée. Takot geutanyong lé peurumoh, geuneuk pat teuh gandom, pat teuh breueh. Hana geuteupeue peugah, geupasoe nyan sira geuwoe geulhah i likot rumoh. Geubeudôh Nabi Allah Musa geuistirahat. Beudôh istri geugeujak kalon putra geupuwoe rot likot ban geucok teungku cit ka breueh i dalam, padahai bunoe aneuk batée. Alhamdulillah, geutanyoe ka na makanan. Tahu Nabi Allah Musa, pat makanan? Ipat ata droeneuh puwoe bunoe i likot. Cok lôn tagun, nyoe pat ka lôn hidangkan. Tahu Nabi Allah Musa. Rupa jih geugantoe di Allah. Pakon? Ureuëng nyan geutem mempertuhankan Allah ketimbang geupertuhankan makhluk. Maka, raja nyang zalim, nyoe persis lagée ibarat geutanyoe kheun jameun mi. Putra, raja nyang zalim, beutateupeue lé geutanyoe peuraturan dua boh sagai abu, hana leubeh. Tindeungoe ka troh peugolom. Raja nyang zalim, peuraturan nyang peurtama undang-undang jih dua boh. Hana peugah, hana payah jak peugét rapat paripurna jih, jak undang ubena kabinet anggota dewan mandum peugét undang-undang. Hana, dua boh tok jih sagai. Sidroe peugét, wajéb taat mandum. Peraturan yang pertama, raja tak pernah salah. Nyan peraturan raja yang zalim. Peraturan kedua, apabila raja bersalah, lihat pada pasal pertama. Taeu pasal pertama, raja tak pernah salah, raja hantom salah. Yang salah, sabe rakyat. Cinta tiga yang duduk hinan, ka troh peugolom. Ha, keh naruh ku. Nyoe nangku, nyoe ban. Maka pada ujong-ujong, keubeue, keubeue maté lam jeulamuk. Pakon maté kah keubeue? Hana ureuëng rabe lôn hai po. Pakon hana keurabe kah aneuk miet? Sakét pruet lôn hai po. Pakon sakét kah i pruet? Nyang beumeutah lôn hai po. Pakon meutah kah ibu? Kayée basah lôn hai po. Pakon basah kah kayée? Ujeuen rhah lôn hai po. Pakon ka rhah kah ujeuen? Cangguk lakée lôn hai po. Pakon ka lakée kah cangguk? Siwah lét lôn hai po. Pakon ka lét kah siwah? Galak-galak kutak sigoe, peue urusan lôn. Nyoe ala nyang teujadi bak peumimpin nyang zalim. Keupeue ka peubuet kah geuchik teuhadab rakyat, bupati yue lôn hai po. Keupeue ka yue kah bupati, gubernur yue lôn hai po. Keupeue ka yue kah gubernur, presiden yue lôn hai po. Keupeue ka yue kah presiden, peue urusan lôn. Tamat masalah. Nyoe nyang akan teujadi. Maka peumimpin nyang zalim, ala peumimpinnya dua sagai cara, laén hana. Peumimpin nyang zalim akan geukirém u Aceh jika geutanyoe tacaci, tahina ulama. Nyoe uroe nyoe teungoh marak-maraknya hina ulama lôn kalon. Bak TikTok masab punggong hina ulama. Bak TikTok, droeneuh mi na TikTok? Na, alhamdulillah. Droeneuh mi jih na TikTok? Hana, lakée péng bak geuchik, bloe saboh sapo. Awak duek hideh, hana payah tanyong. Cingieng bak TikTok uroe nyoe putra peulaku. Jiteunak, jihina ulama teungoh mita-mita salah. Dayah adak jeuet di Aceh beumeutôb. Biek-biek PKI uroe nyoe ka lahé di Aceh. Hai lé kuteun lôn, meunyoe ka keunong ulama, ka keunong dayah lôn, hai lé kuteun teungku. Iron hom neuh. Sabab nyan ilôn ureuëng seumanoe ma, ureuëng seumanoe yah ku nyan. Ulama nyoe ilôn, teungku nyoe nyan ureuëng peunikah yah lôn jameun. Maka lahé lôn uroe nyoe. Meunyoe tingkat ulama ka jihina, meunyoe tingkat teungku dayah ka YouTube, jih Fir'aun lumboi dua. Ilôn hana damé-damé, hana toleransi. Lôn ureuëng independen teungku. Lôn hana partai. Lôn partai dakwah sagai. Lôn kuat dakwah. Bék kreueh that neupeugah haba teungku. Han teumé woe enteuk. Keujeuet han kuteumé woe, minyeuk moto peunoh hai pat kuboh. Kan teungku enteuk han ibi seudeukah. Ka bangai, geupike ilôn kujak keunoe kuat mita seudeukah bak geuchik. Ilôn kujak keunoe kuat peugah amal ma'ruf nahi mungkar. Masalah seudeukah ka geubi, geubi. Han geubi, geubi. Kiban, kiban kubuah. Deleng, pupoh habéh dakwah malam nyoe. Poh 2, ikée kuat woe. Pembunuhan berencana. Ya ka. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat. Neukalon uroe nyoe suasana. Dara-dara Aceh uroe nyoe ka na TikTok saboh sapo. Ilôn yakin ku na rôh awak lancôk lam ruweueng. Hana peue neupeugah hana. Na HP aneuk neuh dalam kama. Ho ka bu, na HP aneuk dara-dara dalam kama, neulom sigoe-goe, putra peulaku. Kadang teungoh i-live pih. Teungoh streaming kadang. Bak TikTok teungoh imeukat ubat kuat. Dara-dara Aceh uroe nyoe ka gadôh rasa malée. Maka geupeugah, "Idza kana akhiruz zaman," apabila troh akhé zaman geupeugah. Geucok, "Wa yarfa'ullah," geucok di Allah Taala, "haya minan nisa," rasa malée bak ureuëng inong, ureuëng inong hana lé malée. Meunyoe barokon nyang dhot geuchik, nyang poh geuchik ureuëng agam, uroe nyoe ureuëng inong teunak geuchik. Nyoe peue kon? Ai, droen geuchik tiap-tiap aju. Nek neupreh-preh kamoe agam, ureuëng inong jinoe teungku. Nyang keujeuet, nyang geuchik lawét nyoe ya tidak aman-aman saja. Ketua pemuda payah jaga geuchik. Teungku ijak ureuëng inong nyan bak keudè kopi. Abéh dikeulingau. Pak tu. Dan neupike droeneuh kiban. Aneuk kana dua lhée peuet teukalon. Dara-dara Aceh meukat ubat kuat. Bék lé teupeugah meukat ubat kuat, na muphom droeneuh mi? Hana. Meukat ubat kuat, lheueh tajieb nyan, lheueh tajieb ubat nyan, nyan 15 boh vitamin seumén. Awaknyan ikhém. Idub bu awaknyan. Meukat ubat 3 mm bola hai teungieng-ngieng. Kok payah gobnyan hana HP. Hai, nyan teungoh meukat. Haba han tajeuet deungoe, nyan aneuk Aceh uroe nyoe. Padahai gara-gara saboh kabupaten sidroe agam nyang paléh-paléh meunan. Padub boh kabupaten kota hinoe lam lôn kalon sekitar limong droe. Limong droe ureuëng inong mi nyang na bak TikTok nyan ka jeuet keu malée rhot maruah ubena inong-inong Aceh nyang teuhoreumat laén lagée-lagée ureuëng droeneuh. Nyoe ban jipanco maruah ureuëng droeneuh. Imeukat ubat kuat, ilôn han kujeuet deungoe, bu watée kubuka HP, ka deuh jih nan teupeu ipeugah inan. Kupeugah aju keudeh, bék peunasaran neuh. Ilôn pih mangat-mangat watée ka lheueh kupeugah. Kubuka HP ka ipeugah, nan teupeu ipeugah, ubat kuat bak jaroe teungoh imat. Lôn han tuoh bayangkan kiban lé ata ureuëng agam lam posisi leumiek. Neujeuet deungoe droeneuh mi meunyoe nyan ipeugah? Han kan? Ilôn pih han kujeuet. Nyan ban ipeugah. Boh cit tabayang kiban posisi ata ureuëng agam dalam posisi leumiek tuwoi, yah jih ipike kon agam. Dan meudeh ka iwoe u rumoh tanyong bak yah, "Yah, kiban posisi ata droeneuh watée leumiek?" "Leumiek hai lempap," geukheun lé yah hai. Tuwoi yah jih agam. Nyoe uroe nyoe. Hana malée, muka tapée. Ka ijok keu yah hai keu ubat kuat kon mangat ék geumita raseuki, mangat seuhat jih. Ka ijok keu mai mantong kon mangat teuga geupeulahé adoe nyang paléh-paléh lagée jih meupeuet boh teuk. Teuge teuh watée taeu, panco Aceh lé awak nyoe gara-gara dua droe, lhée droe, peuet droe, limong droe. Nyang keu awaknyan tukang panco. Nyoe ngon kon nyoe talôn peugah nyoe, tanyong bak aneuk muda teuk, nyoe peue kon lagée lôn peugah mi. Nyoe keunyataan uroe nyoe di Aceh. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat, ibu bapak sekalian yang berbahagia, ka. Nyang keulhée ureuëng caci hina maki ulama, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Teubiet dalam donya han geupeuseulamat iman, nyoe nyang paleng yo teuh. Meunyoe geutanyoe hana geupeuseulamat iman, mita woe bak Allah, nyoe paleng yo teuh mi. Bila hana teuseumbayang, kadang na taibadat, na seumbayang, kureueng bacut geutot di Allah dalam nuraka, tapi na watée rhueng. Na keusalahan teuh geutot, tapi na watée rhueng. Tapi bila hana geupeuseulamat iman dalam até geutanyoe mi, nyoe geutanyoe keukal dalam nuraka. Geucok ureuëng nyan geupeuéh ateueh leumong geutanyoe, tapeuintat. Ureuëng nyang caci maki hina ulama geupeukreueh lidah di Allah, han jeuet ikheun kalimah. La ilaha illallah. jiasé ureuëng nyan. Han deuh deungoe. La ilaha illallah. Jiasé ureuëng nyan aduen meutuwah. Han deuh deungoe. Pakon? Wa fi azanihim waqra, geupeugah lam Quran. Punyueng awaknyan na, tapi geudoe deungon keubaikan. Keubaikan han deuh deungoe, keujahatan mandum deuh deungoe. Punyueng nyan teungku, teungoh mugreb lewat meulasah. I meulasah. Hayya 'alas shalah. Nyan han deuh deungoe punyueng nyan. Hai jak taseumbahyang. Han deuh deungoe hai jak taseumbahyang ureuëng nyan. Tapi ujeuen raya geulanteue geuchik geupeumuman di meulasah. Padahai meugét roh tan su, tapi deuh deungoe. Wan singoh kureueng tanyoe cok LT. Cok BLT, poh 9, poh 7 ka teudong i keunoe. Awak klo lé phui keue. Dai pak geuchik bu keunoe, BLT. Panyang peugah, klo. Deuh deungoe. Tu. Mangkah klo, na lé klo. Nyan bak keubaikan, wa fi azanihim waqra, punyueng geusumpai. Nyoe nyang paleng yo teuh. Maka lôn peuingat malam nyoe. Bék sagai aduen meutuwah. Neuteunak ulama, bék. Neucaci maki ulama, bék. Ureuëng nyang ka caci maki hina ulama, bertaubatlah rakan meutuwah. Nyoe lôn peusan di ateueh mimbar nyoe, bila droeneuh ka teulanjur neucaci neuhina ulama, ulama nyoe peuwaréh Nabi. Kamoe siap maté demi ulama, kamoe siap maté demi peuwaréh Nabi. Nyoe gohlom tapéh geundang teungku. Gohlom tapeugah peunguman, maka mantong tabi arahan, mantong na dispensasi bak kamoe-kamoe uroe nyoe. Meunyoe abéh dispensasi nyoe, ureuëng nyang teunak ulama, ureuëng nyang hina ulama, ureuëng nyang peubrok dayah, ureuëng reuncana geuhina geucaci maki beumaté dayah, bék na pat ibeuet. Nyoe lôn rasa hana payah harôh awak laén. Ngon panitia dakwah i Lancok malam nyoe mantong siap untuk tabela ulama. Siap peue han? Aci jaweueb sigoe. Siap peue hana? Siap peue hana? Takbir! Takbir! Gurudom beureutoh sineuk keumbong jakrong gaplueng tinggai kée inoe. Nyoe barô aneuk muda Lancok teungku i Pidie Jaya nyoe. Malam nyoe tagalang ureuëng teungku 100 droe, 1000 droe teubiet tadong bak SPBU inan. Walau hana seumayang, tapi teungku leumboi sa. Nyoe peue kon? Sabab nyan awak seumanoe tanyoe. Awak baca doa singoh bak jrat tanyoe. Ulama teungku. Oh teungku, ilôn hana peue. Kucaci, kumaki, manyét lôn han kubi seumanoe bak teungku. Soe sit seumanoe, kuba bak Dulsumer. Meunyoe troh bak Dulsumer, ka pasti meunyoe manyét teungku, Dulsumer teungku cit. Ban troh keunan Dulsumer padub koh seumanoe manyét saboh. Ci eu, kiban manyét. Ha, padub. Meunyoe rah Honda padub. Ya, rah Honda sekitar 30 ribée. Manyét, meuhai. Keu jeuet meuhai, manyét paléh. Teungku si tukang seumanoe, geuculok aju silang alang leubo, bruh geuculok. Bruh geuculok. Tum tamba. Tum tamba. Tapi teungku gét akai, geusaba teungku. Ulama gét akai, hana geuwariskan bak murit geuh, soe nyang kheun keu lôn kajak seutôt, rumoh ka tot, ureuëng ka sintop lam lueng, hana geupeutrön ata nyan. Pakon? Keujahatan nyang pernah ipeubuet, balah murit lôn nyang berbahagia deungon keubaikan. Kamoe teungku meunan geupeurunoe lé gurée. Ma awaknyan hom lé kiban geupeurunoe teungku, lé pat ibeuet hom. I kamoe meunan geupeurunoe. Ya, maka i kamoe hana meulawan. Meunyoe taneuk lawan peue hai talawan ilée. Hana meulawan kamoe. Na utak i kamoe, mantong fungsi geuboh utak di Allah Taala, hana peureulée lawan. Tapi nyang kamoe himbau nyoe, nyang bahwa surot. Pakon? Beuncana geubi di Allah. Lhée boh beuncana. Ka. Malam nyoe geutanyoe hana lé Nabi. Malam nyoe geutanyoe hana lé Rasulullah. Maka mari geutanyoe deungon momentum taperingati Maulid Nabi nyoe, geutanyoe mi seukalian nyang berbahagia, taingat peusan-peusan Rasulullah, "Syababaka qabla haramika. Nyoe peusan Rasulullah. Jaga muda roh gohlom troh masa tuha. Dit na umu muda, umu muda 40 thon. Sama cit watée geupeugah teutangga rumoh geutanyoe, dit na rumoh geukira keulileng 40 boh rumoh. 10 boh rumoh keulileng nyan teutangga teumi. Likot tanyoe na 10 boh rumoh, keudeh na 10, keudeh na 10, keudeh na 10. Tapi teungku blaih noe kamoe ka gampông laén, geukira cit, hana geukira gampông keudeh 10. Nyan 40 boh rumoh nyan teutangga teuh. Meunyoe nyan teutangga teuh bék tameulhö ngon teutangga. Meunyoe nyan teutangga teuh tameujroh-meujroh ngon teutangga. Desya meulhö ngon teutangga sangat brat. Maka Rasulullah ngon teutangga gét. Rasulullah dari lawan menjadi kawan. Dari kawan menjadi sahabat. Dari sahabat jeuet keu meulintée, bahkan Saidina Ali geupeukawen ngon Tuan Ti Fatimah. Hebat. Nyoe peugét dakwah hai tanyoe. Lam sigoe mulod lam gampông na nyang limong pat, nam pat, tujoh pat. Adak meusadar ureuëng sigoe tapeugét mulod 10 droe teungku 10 thon ka abéh gét gampông nyan, nyoe peukon. Hana teuôt ramé sang. Adak meusadar ureuëng 10 droe mantong teungku sigoe peugét dakwah. Nyoe meulasah ubit ubena teungku. Peunoh ureuëng. Leubeh-leubeh mugreb peunoh ureuëng. Nyoe lheueh dakwah singoh hom. Aléh payah tasegel meulasah. Nyoe ubena nyang meulasah kop jai, empat saboh, empat saboh meulasah. Berarti blaih noe nyang muda-muda, blaih dih nyang tuha-tuha, bak meulasah tuha. Nyan meunyoe tayue meulangue lam lueng idroen teungoh mugreb peunoh tem meulangue ngon seumayang, lôn meulangue meutai seuôt. Brat buet seumayang. Pakon imhintu iblih bak tuboh. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, ngon tapeugét dakwah nyoe paleng beuna perubahan meupadub macam ka jeuet. Toh, nyang peurtama, bék lé na pake-pake ngon teutangga. Uroe nyoe pake ngon teutangga, jangankan teutangga sampéng rumoh, ngon teutangga desa uroe nyoe teungku, lagée Marka ngon Madrid teungku karu. Lagée Messi teungku asai meurumpok ngon Ronaldo teungku. Musoh bubuyutan sampai kiamat. Nya, maka jih lôn peugah uroe nyoe ngon teutangga beugét. Tanyoe pih teutangga beumuphom. Bék tameupake-pake, ngon teutangga gampông bék meupake-pake. Daerah lôn ideh teungku meupake jinoe bak ceue desa. Daerah droen kiban na peue hana? Nyang ka deungoe sampéng gosang, han jeuet peugah nyoe. Beudôh geuchik blaih noe, glong ceue blaih deh. Poh 3 malam geujak geuchik blaih deh, geuglong blaih noe. Malam singoh geujak geuchik blaih noe, geuglong keudeh. Ibak keurundong nyan maté bak jaroe geuchik, dua boh geuchik. Hinoe ceue gampông lôn, jak geuchik jih, hinoe ceue gampông lôn. Geubeudôh geuchik nyoe, geucor keunoe. Ibeudôh awak jih teungku, iphok cor nyoe, iglong keudeh. Nyoe musoh bubuyutan uroe nyoe teuntang mupake, apalagi lam keuluwarga. Ngon teutangga teungku ngon peusoalan BO. Itanyoe na aneuk teukadang imeu'en bak rumoh jih. Ibeudôh aneuk miet ubena meucru-cru iwoe u rumoh geutanyoe teungku hana tapareksa, hana sapeue. Tinggai peugah sagai, "Mak, ilôn geupoh lé Kak Cah." Na nan Kak Cah lam kawan? Pinjam siat lheueh dakwah neucok pulang. Si peuduek dakwah meudan pinjam nan hanjeuet. Pak geupoh aneuk meutuwah, hinoe geutrom meupeugui pingku iku. Ubena aneuk miet tadeungoe, kon tajak tanyong. Geubeudôh Kak Syah hi geudong teungku, rab geutumpang keuieng. Nyan padahai gara-gara BO. Geutunyok blaih deh, "Oh, bék kureueng that aja." Ikak blaih deh pih teungku geutunyok, "Oh, bék ka peugah reman, bruh geutarek ija gobnyan simete iék." Ikak Syah blaih deh geutarek simete. Ngon lôn bék, ka pike yo kulakoe kah raya misé, ka roh keumisé teuma. Kulakoe. Bruh geutarek. Lhée goe geutarek teungku tuwoe geungieng miyueb. Rupa jih teungku Pulo Sumatera ka deuh. Ikheun lé aneuk miet, "Mak." Di aneuk miet hai teupeu peugah. Geubeudôh teungku geuteubiet, "Oh, bék hina i rumoh boh, teubiet keunoe." Nyoe ka lheueh pernah keujadian. Beudôh teubiet u luwa inoe geumeulhö dua kram krum keurpam keurpum ureueng inong meulhö bukon teuoh keudroe neuh, boh langgoi geuraba phon. Bruh geutarek plam plum plam plum boh langgoi, dikak jih geurintak bajée kak nyoe, dikak nyoe geurintak daster kak jih. 5 minét geumpake ka teusuet meusiurat beuneung hana lé tinggai ka lagée tuyul bandua geuh. Di aneuk muda hinoe meulasah teungku teungoh iduek ngon teungku imum, teungoh imeupakat mulod, kiban cara tapeugah podium, soe taundang teungku, ikheun lé aneuk muda. Abu, ikheun bak teungku imum, treb kai gampông tanyoe i Lancok hana ureueng paké. Na siat kai weng itangen aneuk miet hinoe ipeudong iék ju keudeh. Abu, abu, mak lôn kong paké lom ideh dua angkak cah teungoh seumiet don. Keu lé aneuk muda, oh, teungku imum, tanyoe bak lôn tapeugah hana lé kana. Keu teungku imum boh ék keunoe deuh keureta aneuk meutuwah ngat tajak peugla awaknyan dua. Iduek aneuk muda likot, oh, geupeuplung. Ban troh teungku imum keunan watèe geukalon teungku, meusiurat beuneung hana lé, kak cah ngon kak nyan, ngon kak ti, ka geumeupaké dua geuh, ka lagèe geumeu'en gulat teungku. I teungku imum yo keu desya, geutôp mata dak geujareueng bacut. Astaghfirullahalazim. Hai, peue neukhém ilèe geupeujareueng ngat jeuet geudong keu saksi, ka nyan teungku imum. Meunyo hana tangieng pane jeuet tadong keu saksi, kai balek awé ateueh rueng tanyoe. Teungku imum geuistighfar habéh-habéh, hantom geu-eu lagèe nyan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Di aneuk muda teungku, enggot cot idong teungku mita peureulèe bak u. Alhamdulillah. Hana kuteupeue mazhab jih. Meupaké musoh bubuyutan paleng tinggi. Lam rumoh tangga hana lé meurasa aman. Padahai taperingati Maulid Nabi malam nyoe. Rasulullah 9 peurumoh geuh, tapi lagèe sa. Itanyoe saboh lagèe 9. Sigoe-goe peurumoh geutanyoe itamong rot pintoe, iteubiet rot jeuneula, glu lé teungoh malam, bok lé bak peureudèe jambèe keudéh. Geutanyoe ureueng agam. Abak sifeuet ureueng agam dua macam teungku. Nyoe na. Nyang hinoe hana, nyoe bak gob keujadian. Ureueng agam. Biasa ureueng agam watèe woe, nyan hana kontrol watèe, nyoe pasti na. Geuwoe poh 3 malam, geupike poh 3 uroe. Ban geuwoe poh 3 malam geuhnyan, geukocok-kocok gah honda keudroe bidong. Tet, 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 tet. Di peurumoh geuh. Geutat jai aneuk miet geuh, nam boh sadik ngon rukon iman ka lheueh geupeuteungeut. Beudôh ureueng agam geutet-tet, aneuk miet teuduek-duek teungku lagèe bangkét blang padang mahsyar. I peurumoh, ya Allah, keupeue geutet-tet, geubuka-buka pintoe ilèe, nyang ka jaga ilèe awaknyan. Beudôh peurumoh teungku geujak buka pintoe. Peurumoh barô teungeut siat. Hana geutuho tunong barô, i keudeh bak dapu geujak, ka buka pintoe. Di ureueng inong teungku barô siat teungeut geupoh 3 ci bayang, barô siat teungeut meuwot-wot geuban saboh rumoh geujak meuputa-puta. I ureueng agam geuglib rot jeuneula, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, neupeulheueh, ya Allah, neupeulheueh." Geubaca wa qul ja geupruh lé rot nan, geupike peurumoh ka itamong. Padahai kon barô jaga teungeut. Geujak ri geutarek. Geubuka, alah polong leupie malam nyoe. Boh tamong laju, geuglib i lakoe, "Hai! Bèk pintoe kulkas kabuka." Oh lah polong bèk keu leupie kulkas meubuka. Geubeudôh geujak, rieb i gobnyan teungku geubuka pintoe, rab geutamong. Ureueng inong meunyoe ka beungèh hai ureueng agam, nyoe hana pat peubla lé, nyoe kusah bak droeneuh. Rahsia kupeugah hana geudeungoe lé ureueng inong. Ngon ureueng inong bèk neumita-mita lawan, roh gohlom geulawan. Ureueng inong ahli seujarah, meupèp-pèp dua marhalah 16 parsakhah jeuet kasar seumayang. Nyoe ureueng inong ka? Ka geu. Bèk neumita lawan. Sabab meunyoe neumita lawan, watèe ka jeuet keu lawan, han ék lé peubla. Ka beungèh geubeudôh, nyan geutamong keudeh u dalam. Ban troh dalam hana lé geupeureumeun keudroe, iron lampu neupeuhu keudroe, hana neutupat cok, neulhuek keunoe, neulhuek keudeh, pat lheueh kupeuhu lampu. Rupa jih peurumoh droen bunoe seuring itreun-treun tikoh rot nan, geuboh tok tikoh. Rot binéh tamè, ban neulhuek keunan tueb. Au! Watèe jaroe ka keunoe iron neuba keudeh lam keuleumbu, ka eu jeuet that keubu lagèe nyoe. Pat ka theun tok tikoh, ka theun lôn nyan. Bubèk karu jaga teutangga neuwoe neuhat malam aneuk miet ka abéh jaga, abéh neupeujaga ureueng ubé na. Nyoe. Oh, noe hai beungoh-beungoh mantong éh, beungoh poh 3 malam. Gobnyan mantong beungoh gohlom lai éh. Geubeudôh ureueng inong buka keuh, geutamong laju ureueng agam. Ureueng agam teungku bèk atanyong. Aki geuh noe cerah teungku ureueng agam. Ureueng sipak ateueng blang keu kantong oh aki. Oh noe ureueng jak u glé, ureueng gidam cabeueng sawét. Bak geujak teungku sira geuék, keuleumbu teungku agak meugasa siangén. Meucawi ngon aki ureuëng agam teungku trat, treut, trat, treut, trat, treut, ban peuet krek tangki lakée idin. Embum, rhot ateueh ureuëng inong, pruh geubeudôh ureuëng inong. Hai! Peue na peulimat-peulimat lôn lé droen, nak poh lôn nyan. Kon hai bék keukaru. Nyan, baru tamundor, watée ka iék gah rot deh. Nyoe. Mangat that tho ku. Tikan Chevrolet neukeubah aneuk miet rumoh, lheueh kupeuteungeut bunoe. Baru siat ku istirahat lagée nyoe, neuwoe droen lagée nyoe. Neuleueb keuleumbu lam. Kon kuleueb, meucawi ngon aki. Bék keukaru, malée, nyan baru rasa malée. Geubeudôh ureuëng inong, plak geutumpang keuieng. Meunyoe lagée nyoe kon, nyan ka mulai. Ya, selamat belajar sejarah. Meunyoe lagée nyoe kon, memang dari awai teuh han geupitem ngon droen. Nyan ka mulai nyan pembukaan. Si han geupitem lé ayah ku, mang kupike keu ayah ku. Sayang, siuroe seupôt neujak keunoe. Siuroe seupôt neupajoh bu inoe, adak hana neuwoe keunoe, habéh breuh kée ubena. Tapi sabe neujak keunoe. Sayang, ka lheueh peugah lé ayah bék meukawen ngon nyan, meukawen keudeh ngon nyang upah ilong bék ayah, hai han kutem ilong. Dan bahkan baroe nyan mak lôn geupeugah bék ngon nyan hai nyak. Sayang. Meunyoe i rumoh droe ku, roh gohlom meukawen ngon droeneuh, keuneuk ék moto, na moto bak ayah ku. Meukawen ngon droeneuh peue na? Situek. Keuneuk jak ngon Honda. Nyan rot nan kubalap-balap watée seupôt ku amén keudeh. Na Honda. Seulama ku meukawen ngon droeneuh 20 boh kalender ka brok, jangankan Honda, meugrek tulak tapéh tan. Nyan na beutôi lé. Beudôh ureuëng inong, hantom seunang kudeb ngon droeneuh. Adak neuwoe droeneuh jinoe meusti jaga droeneuh lagée nyoe. Hana seunang ku cit. Teukoh sampéng neumanoe droeneuh sidroe tiga, neukoh ôk, tai uroe mak meugang tiga. Bulai idong simeter siteungoh di TV na, ka lagée jaroe pentol. Mangat that bée na. Ôk bék nyiek sidom. Badan bék phong. Aki bék tirom. Watée teubiet leupah, bék leupah kong. Sinang kudat that. Nyan ka. Selamat, selamat, selamat meurunoe sejarah nyan. Nyan hana lé. Neupike mangat that. Oh, teungeut droeneuh, susah ku cit. Jaga neuh susah ku. Teungeut dua kali lom susah ku. Nan teupeu. Asai ka teungeut droeneuh, ka mulai lôn ku meujaga. Keupeue ka meujaga? Lagée pabrik padé berjalan lam keuleumbu. Mangat that tuboh ku. Nyang ka mulai geukheun lé ureuëng inong. Meunyoe lagée nyoe bang kon, ka lheueh kucok keusimpulan. Aneuëk pih ka na nam boh. Meunyoe meunan malam nyoe taweuek aneuëk neucre keudeh lôn. Ka bangai kah, igob poh 3 malam teungoh ipeuleueh aneuëk miet, ikah ka pakat teumaleuek. Geutôi lé ureuëng agam, bék macam-macam. Nyan nusyuz ilôn na kujak kudakwah, buhai teungku hanjeuet lakée cre, duroh ubena pahala. Nyan ikheun. Geutôi ureuëng inong, nyan lagée nyoe buet neuh, mangat that. Nyan, ka neulheueh keuleumbu. Oh, bék duek-duek ureuëng agam. Ureuëng agam, nyan tarék ayat saboh lé ureuëng agam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki bertanggung jawab atas perempuan. Geutumpang keu ureuëng inong, nyang keuleumbu ka putôh, na bertanggung jawab. Ka karu? Poh 3 malam teumaleuek. Meunyoe meunan meunyoe ka kayue. Hom, geukheun lé ureuëng agam. Iblih ijak rot ureuëng inong sidroe, ijak rot ureuëng agam sidroe. Ikheun lé bak ureuëng agam, ka cre keudeh, péng ka lagak that sinong nyan ka eu meukeuieng tan na lé ka lagée son jih. Ka cre keudeh, ideh malam ka pisang goreng bak simpang jih. Kocih hui lagak. Nyan Iblih teungku. Ikheun bak ureuëng inong, ka lakée aju, cre, enteuk geucre aju. Pakon keu lakoe nyan ka igoe lagée maha sineuk ukeue pok likot. Nyan Iblih teungku ijak bandua, meuka karu rumoh tangga. Geubeudôh ureuëng agam, padub kucre. Di nyang galak droeneuh, ka kucre kah 5000, keu yah keu 1000, keu ma keu 1000, keu kah 1000, nyang leubeh 2000, jak bloe jagong. Ka lheueh teumaleuek teungku, teumaleuek ka lheueh meunyoe keu ureuëng tuha Iblih ka jih, ka iplueng. Hore, kheun di Iblih, ka asée ku teumaleuek awak lancok, itanyong lé ngon, padub italeuek 5000. Kubloe teumaleuek. Soe nyang akan menjadi tumbal? Aneuëk. Ubena ureuëng teumaleuek jika tasurvei teungku, 99% teulah dudoe. Survei membuktikan. 99,9, 1 persen sagai nyang hana teulah. Nyang laén bandum teulah dudoe. Beudôh ureuëng agam jak cakot Teungku Imum, teungoh beungoh, "Teungku Imum, Teungku Imum, lôn ka teulanjur beuklam." "Teulanjur peue?" "Lôn taleuek peurumoh." "Padub ka taleuek?" "3000." "Pap ma keuh. Cukôp jai ka teumaleuek agoe." Keu Teungku Imum. Keu Teungku Imum bèk lé that neupeugah haba, neumita huköm bubèk payah peucina buta, nyan pat rukok Magnum na peuet boh bungkôh, nyan pat susu Carnation limong boh. Oh, hom, cit talop kitab ilèe keulayi, keu Teungku Imum. Bèk neupuwoe ureueng meuhana peucina buta Teungku Imum. Gampông nyan akan geutiek beuncana di Allah Taala keunong ureueng laén. Gampông nyan akan menjadi gampông produksi aneuk i luwa nikah terus-menerus, imeukawen, meuketurunan di teungoh. Pada akhirnya, lam gampông peunoh aneuk dasar hana nikah. Beudôh nyang inong jak bak geuchik, "Geuchik, peue ka hantom kajak keunoe? BLT nyoe trép mantong teubiet ka lheueh kubi baroesa." "Kon BLT, Geuchik, nyoe na masalah laén." "Peue masalah?" "Lôn cre beuklam." "Soe cre?" "Lakoe." "Kadang ka lakèe?" "Na cit kukheun tiga." "Padub geucre?" "Meuribèe lét ma keuh." That jai ka teumaleuek awak kah, igob poh 3, teungoh na tugaih si laén, leubeh-leubeh masa ujeuen malam-malam Jumat lagèe meunoe. Hôi lé droen kan teumiki, that kacau gak utak nyoe. Hai? Geukheun geuchik, hana jeuet woe lé. Kiban cara lah, "Pak Geuchik, neueu aneuk lôn, neueu, Pak Geuchik, neueu aneuk. Kok sayang watèe kukalon aneuk." Ah, geukheun Pak Geuchik, "Aneuk peue, aneuk peue, kutinthok lam lueng, deungon aneuk." Teuka teumaleuek awai hana kapike keutusahan aneuk laén. Ya, ka lheueh poh 3 malam, beudôh ureueng inong ka geuteumaleuek lé ureueng agam, geucok tika sikrek, geubeudôh, geujok bak lakoe. "Huh, bèk lé éh inoe i rumoh. Ijak awak gampông eunteuk, isumpom teulang lueng nyoe. Hana haleue lé nikah nyoe dua." Beudôh ureueng agam mi, jak éh teuk u meulasah keunoe gobnyan, barokah hantom geujak gobnyan u meulasah. Na geujak baroe nyan dua goe, kon geujak seumayang, geujak tuh ék lam WC baru. Hantom geujak u meulasah, geucok aju bantai gobnyan, geutijik aju saboh. Meujaga ata aneuk miet Teungku. Ban jaga aneuk miet ka karu-karu itanyong, "Mak, ho jak ayah, ka geuba tika-tika, soe sakét bak rumoh sakét." Aneuk miet pike asai ka ba tika sakét nèk bak UGD. Geukheun lé mak, "Ai pane na ayah keuh hana geuwoe lé. Oh, bolong uroe raya ikeue lôn hana soe bloe bajèe." Aneuk miet meunan jih. Aneuk miet Teungku itumpang keueng. Imat adoe idong i sampéng Teungku. Ikalon. Watèe ka jiôh ayah, ijihôi. Padahai buet-buet geutanyoe. Nyang tumbal, nyang menerima resiko adalah aneuk. Ayah, oh ayah, ibu, oh ibu. Jihôi jikalon lé aneuk. Beudôh ayah jak u meulasah, nampu peulaku ayah geuéh meulasah, geubileueng lampu-lampu nyan keudroe, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam. Jaroe inoe ateueh dhoe teulah ka troh. Di ureueng inong pih di rumoh geukheun bak aneuk geuh nyan, "Tajeuet éh malam nyoe, likot rumoh tanyoe na bak trieng meugeusok-geusok teungoh angén, peureuseh su poncong." Ian on, ian on, ian on. Ya Allah, kusé burông jih ka troh hantu nyoe. Kheun bak aneuk kajak bak nèk, geusiat nyak, rumoh nèk hana jiôh dua boh tiang listrik lagèe nyoe, ibeudôh aneuk miet Teungku ijak bak nèk. Itok-tok pintoe, "Nèk, oh nèk." Nèk hana teungeut geulom poh 3 malam nyan, teungoh geupeuseuôt meukeuk payeh bèk basi singoh beungoh. Sang su cuco kulagoe. Nama jih ureueng tuha, hana geutarek lampu, gobnyan Teungku panyöt culot ubé noe, han geujeuet tarek, ya geutakot kontak. Ureueng tuha. Sang cuco kulagoe ban geuglib ka nyoe, po lôn cuco lôn peue na aneuk. Ayah. Peue ayah? Geujok tika-tika geujak u meulasah. Peue buet u meulasah jih jak seumayang lom troh watèe suboh. Kon ayah u dhoe geujak. Peue jak u dayah? Pane jak u dayah, baroe nyan teungku-teungku dayah lakèe poh jih. Ka geucre ma. Oh, po lôn aneuk meutuwah. Sidroe ma cukup susah até geuh, walau ka tuha. Sabe-sabe geujaga geutanyoe dalam posisi seunang dan susah. Nyoe keuh nyoe sidroe ma. Geubeudôh nèk nyan geutamong dalam kama, bajèe lam kardus ka meupui-pui, hana geutupat lé gobnyan, geucok empat bajèe ka na lam seupôt geusôk mi. Bruh, susah that-that. Rupa jih roh meucok bajèe ubeut cukup brat sarat. Alah moh nan pi poh 3 malam soe ngieng. Geubeudôh geujak ngon cuco geuh. Rumoh aneuk geuh, sira geujak meukeunong teuk lampu tiang lagèe nyan meugeukalon teuk bak badan geuh. Oh, po lôn kon bajèe roh meusôk rok dalam. Ai teungoh malam, pane deuh taeu. Geubeudôh geutamong dalam. Peugah-peugah dara. Alah mak bèk lôn tanyong. Ka geucre lôn gobnyan. Padub geucre? Ka abéh mak, 5.000 keu droe na keubah keu TV 4.000. Alah aneuk meutuwah. Awak kah aneuk tu'oh peugah, pih sabe-sabe ka meupaké teungoh malam. Nyoe ho ayah sigam. Iho meulasah kujok tika-tika bantai-bantai. Idéh meulasah geucok jaroe meugeupeuduek ateueh inoe teungku. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri menjadi kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah satu malam diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Ka hindari godaan syaitan, padahai nyang teumaleuek pih gobnyan. Iblih ka iplueng, ka teulah. I rumoh pih deh ka meuwét-wét lam kama geubuka lé gorden, kadang tika geuwoe lom, peue geuwoe lom, taleuek lé jeuet woe. I peurumoh pih deh teungku ka meuwot-wot, geudong glib bak jeundela. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Nèk idéh i luwa geuduek teungoh geunonton TV, geusambong i gobnyan. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Bandum ka abéh teulah. Teumaleuek ka teujadi. Nyang peureulèe taneuk peugah, peucina buta, syarat jih limong macam barô jeuet woe keulayi. Nyang peurtama, bah abéh iddah ilèe ngon lakoe nyang cre geutanyoe. Nyang keudua, beu meunikah ngon ureueng laén, artinya ngon cina buta, dalam kurong Aceh Teunginggik pih jeuet. Awai lheueh nyan syarat nyang keulhèe, lheueh meukawen, beuna éh lé cina buta nyan, bèk jak peugah-peugah ceurita inan, bèk jak peugah-peugah haba mantong. Beuna éh, beuna lakukan hubungan suami istri. Paleng kureueng, ceulup bah. Ka jeuet. Aneuk miet hana jiteupeue. Ya, ka. Nyang keupeuet, beu icre lom lé cina buta. Meunyo hana icre, seulamat teunginggik, sabab nikah sah. Maka tanyoe ureueng agam, nyang teulanjur watèe taneuk peucina buta, bèk tayue mita cina buta bak droe geuh ureueng inong. Nyan pasti geumita mantan pacar geuh masa SMA. Nyan beucong lôn han geucre lé. Awai mantan nyan teulambat na pèng siangén han sép meuh, meuhan teuk jadèh. Tajak lamar lé geutanyoe, item ngon tanyoe. Man watèe ka murah nyang watèe 50.000, icre lom, cit neumikir that. Hai icre lé. Ka icre, meuseuti teukeudi icre. Nyan bah abéh iddah ngon cina buta. Kadang na wada hamil, payah peulahé aneuk lé. Adapun lhèe goe suci, lheueh nyan barô tanyoe keulayi teungku, jak ba, jak cah rau, ba ranub, ba jeulamé lom lagèe biasa. Kawen lom. Ma aneuk teungku ka sikhan kaka hana lôt lé ka payah tuléh ngon déh beulah sipidol, ka keuh. Bèk lé jak peugah pengumuman meulasah. Pengumuman Bang Din ngon Kak Nur ka meukawen lom. Nyan na Bang Din inoe. Maah, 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 maah. Pinjam, pinjam. Ideungoe lé awak laén lé, nyang 3 minggu sigoe meukawen kèh, teumé jak u blang. Man soe magun, aneuk teuh nyang kalo jih, jih ju urusan. Bèk lé nyang undang gob, sibok gob-gob, 3 minggu peuet goe tanyoe meukawen. Peue urusan tanyoe, peue sidroe tanyoe lam gampông ureueng. Igeuci hai geutuléh jadual lé keudeh bak papeuen siat ka awak thot lé. Ha, ya meunan nyang ka lheueh teumaleuek. Maka tajaga tanyoe. Bèk peugah karu lam rumoh tangga. Itanyoe ureueng agam meusaling menghargai. Abak Rasulullah nyang taperingati bak malam nyoe beurani geukheun lam rumoh peuleupeuk kurma. Ujeuen teungku, tireh rot ruweueng bintéh itamong angén. Beurani geukheun, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Itanyoe rumoh teuh teungku, maasi, rumoh teumeubuton, rumoh teumeugeunteng dari ateueh. Tapi han beurani takheun baiti jannati, rumahku syurgaku, nyang beurani takheun baiti nari, rumoh awak lôn, nuraka ban saboh kaka bagi awak lôn. Siuroe seupôt paké kram-krum, keureupam-keureupum, bam-bum teungku. Hana peunoh hieng. Nyoe malam nyoe cukôp kucok-kucok bak na duek hinoe. Nyoe nyang woe hinoe teuk na nyang paké ngon lakoe i rumoh. Yakin ku hi. Ipak nyang sagoe jih sibrat hi. Nyang iron beugok nyan bak hieng pèe lam lueng teuk rhot. Nyan meugok-gok teuh khe meunoe pok keudeh teuk. Até até ajeue ureueng keudeh teuk. Ya, ka. Sabab rumoh tangga hana sunyi geutanyoe daripada karu mi. Rumoh tangga tanyoe. Apabila salah lakoe droen beuneuingat mi, lakoe droeneuh kon malaikat nyang geupeutreun keu droeneuh nyang hana pernah bersalah, lakoe droeneuh awak lancok. Nyoe beuneuingat. Droeneuh pih ureueng agam beuneuingat, peurumoh droeneuh nyan kon bidadari nyang hana pernah luntur, hana pernah tuha-tuha, lagak sabe-sabe, tari sabe-sabe, tidak pernah membosankan sabe-sabe, kon bidadari. Pucit budia darat. Nyoe beuneuingat, pasti na kureueng. Maka tanyoe ladôm ureueng agam teungku, nyang glak teuh ureueng agam meunoe biasa punca karu. Watèe puwoe hana, troh rumoh peureulèe beuna. Óh watèe hana, modal seumuproh. Nyang teupeugah meunoe, na meusidroe lam kawan lancok nyoe. Jai? Le rupa jih, nyawa nyang peugah lôn na roh. Watèe hana puwoe peureulèe beuna. Teubeudôh éh beungoh beuna ié kupi, saka hana puwoe. Alah, ureueng agam teungiek-ngiek, ngon seumiek carông seumiek bacut. Teuh hana sapeue, seumuproh, keureupam, keureupum. Kuah peureulèe beuleumak, u bèk beukah. Kiban ureueng inong, cocok lagèe meunan? Ka lheueh peugah, ka lheueh. Hana bak geutanyoe, hana hinoe. Kon hana, hana nyang mengaku, nyang mengaku le. Nya, nya teuwoe hana sapeue na krum-krum keureupam-keureupum, nya tanyong bak peurumoh, "Ka masak bu?" Itu peurumoh, "Hana bloe prih." "Ka masak kuah?" "Nangkot." "Ka masak ié kupi?" "Hana saka." Peureulèe beuna. Watèe hana, seumuproh, keureutnam, keureutôm, keureupam, keureupum. Seuôt sidroe ureueng, "Teungku, rumoh tangga kamoe, Teungku, sakinah, mawaddah, warahmah. Hantom karu, Teungku, ka 30 thôn." Cè kèe hong putéh. Pat rumoh tangga nyang hana karu ibarat aweuek deungon beulangong sabe meukhok. Cuman tajaga bèk patah aweuek sagai bèk reuhung beulangong. Hai tabloe lé beulangong-beulangong thot. Han sép beulangong geutanyoe siuroe seupôt gadoh, gadoh takok-kok, gadoh tajulôh-julôh. Nyan mantong tajaga. Adak beuteungku peugah haba nyoe, pih teungku, teungku peugah haba nyoe, teungku na karu cit rumoh. Ha, neu, berarti droe nileueng pih na teungku ka ganggu sagoe jih. Beutameugaku geutanyoe ilèe, barô na ureueng ngaku bak jih. Na karu, cuman beda. Sakinah, mawaddah, mah, nyan payah peugöt mian, nyan payah peugöt abu. Han meumada, meuhan lam buku nikah ideh takubah dalam mari ideh. Nyang keuh ideh, sakinah, mawaddah, warahmah. Tacok lé sigoe, tabaca lé, sakinah, mawaddah, warahmah. Lam buku sakinah, mawaddah, i luwa wal meuramah. Hase. Sabab udeb tanyoe lam keuluwarga na dua buleuen. Nyang peurtama, bulan madu. Bulan madu, óh na itheun teungku, óh saboh aneuk. Seulanjutnya, ka itamong dalam bulan karu. Bulan madu saboh aneuk sagai. Lheueh nyan, ka itamong lam bulan karu. Oh, han patéh teungku. I kamoe teungku nyang bulan madu sabe, han patéh lôn. Na bukti? Ha, lôn bri bukti. Meunyoe mantong itamong lam bulan madu, ya contoh lôn peugah. Sidroe ureueng aneuk dara ban meukawen mantong bunoe mi. Untuk malam linto iwoe malam peurtama. Iwoe malam peurtama untuk malam linto. Itamong, itok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Nyan dara barô mantong bulan madu. Saleuem mantong meutasydid. "Alaikumsalam." Pakon mantong bulan madu. Watèe ka troh bulan karu na lom, ha. Saleuem nyan na lom. Hana lé, ka model bagi aneuk gunci, nan tamong-tamong enteuk empat aneuk gunci sineuk teupeu bagi ju seulawa iwoe. Hana lé, sabab ka itamong bulan karu. Nyang mantong bulan madu, sira iduek-duek peurumoh ateueh ranjang dua ngon suami, malam peurtama, rupa jih peurumoh bunoe na ipajoh boh jengkol siteungoh kilo, meusakét teuk pruet. Ka sakét pruet. Ikheun linto, "Pakon, gohlom meusapeue pih ka mumè, kon." Pucit, Sakét pruet, boh jengkol, boh jok bunoe kok le. Nyan kira-kira mantong bulan madu, cin jaweueb sigoe, pun toh geuntot di dalam, pun teubiet u luwa. Pasti u luwa mantong bulan madu. Hoi lé bang boh teubiet u luwa, ilée siat na. Jih lam sagoe. Ha? Raya su, punggong raya. Lheueh nyan icok teungku ija-ija, sabab geuntot teungku nyang dahsyat iteubiet sertifikat internasional NGO. Ikalon na ijo peue hana, itamong jok keudeh u dalam. Bang lakée meu'ah, bang boh, sakét pruet lôn bunoe lôn toh geuntot. Oke, mantong bulan madu mantong teubiet u luwa. 15 tahun kemudian, kana aneuk dua lhée peuet limong. Sakét geuntot dalam kama. Peunoh teubiet u luwa, peunoh trak i dalam. Jawab bahwa. Ah, ya, berarti kita malam bulan karu. Paléng-paléng ureuëng agam menghargai ureuëng inong geusakeue keudeh punggong keunong. Teuh sakét geuntot. Oleh nyan ureuëng inong geusakeue keudeh punggong keunong. Meurumpoklah punggong ngon punggong saléng serang menyerang, tang teng tang teng bam bom lagée Palestina ngon Israel. Singoh beungoh na geuntot ureuëng agam 20 neuk, geuntot ureuëng inong na 30, 50, meuputa-puta simalam beungoh teungku lam kipah angén. Rumoh ka meupakai kaca mandum, hanjeuet lé teubiet u luwa geuntot, i dalam, i dalam, i dalam, beudôh ureuëng agam, rhup. Beudôh ureuëng inong, rhup, teungku, singoh beungoh, ah, oh, ah, meuti u luwa. Ya, teungku, ya ka itamong lam bulan karu. Maka jih lôn peugah geutanyoe lam udeb geutanyoe teungku, na watée gét, na watée hana gét. Ka. Peue peusan Nabi, "Syababaka qabla haramika," jaga muda sigohlom troh masa tua. Aneuk muda, nyang malam nyoe panitia dakwah agama geupulang bak jaroe gata lé Rasulullah. Nyoe peusan. Gohlom meumada gata tapeutimang agama ngon tapeugét bot nyoe, ngon tapeugét dakwah. Gohlom meumada nyoe gohlom seb oh noe untuk syarat untuk tamong lam syeuruga Allah. Peue cit lom jaga agama, jaga teungku lam gampông, jaga ulama. I meulasah gata saf garda utama. Al-Islamu biyadil fata, Islam nyoe akan tangguh, Islam nyoe han akan ilakée idin sampai kiamat donya bila aneuk muda item pike keu agama. Tapi bila aneuk muda han item pike keu agama, Islam nyoe akan ilakée idin bak geutanyoe. Walau na Islam, Islam kon Islam geuangkat di Allah Taala gadôh, teutapi ureuëng udeb dalam gampông, lam keuluwarga, dalam rumoh tangga, hana lé meuaturan, hana lé panduan Islam. Kiban cit ka ala keubinatang-binatangan. Aneuk muda mat agama, maka bék lé tapeuleueh meulasah bak ureuëng tuha nyang ka cikok-cikok geuh. Ureuëng tuha ka tiga awai mi. Beudôh aneuk muda, dong, nyoe lôn yakin beureukat persatuan, kesatuan dan persatuan aneuk muda, terjalinlah hubungan dengan orang tua, saling mufakat. Aneuk muda, ureuëng tuha tukang ngieng kalon nyang sak teugon aneuk muda, nyoe pasti teunaga aneuk muda keunoe. Maka lôn meulakée bak Allah, persatuan nyoe beuterjalin, beuabadan abadi sepanjang masa, bék anco. Nyoe nyang peureulée tapeutheun. Nyoe hana treb lé. Rabiul Awal, Rabiul Akhir nyoe. Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban, peuet buleuen teuk ka itamong puasa lom mi. Hana treb. Nyoe praktek, aneuk muda garda utama. Meulasah nyoe beupeunoh ureuëng. Geutanyoe seumayang taraweh pat teuh mi, pui meulasah inoe, pui masjid. I meulasah. Nyang jak masjid, masjid, nyang i meulasah, i meulasah. Nyoe kaka cukôp le, nyang cukôp jai ni malam nyoe lôn kalon. Ubé noe meulasah nyoe han lôt. Han lôt. Nyang keujeuet ramé ureuëng watée puasa hana geujak meukeubon, bèk geupike han lôt. Meutinggai di teungku imum dua ngon bileue i meulasah. Awak nyoe hana jijak goe, han lôt. Mampat ureuëng nyoe, i rumoh. Keujeuet hana jak meulasah, han lôt. Nyoe ubé noe meulasah meusak-sak. Tapeugah teuk uroe nyoe teungku, peugöt masjid raya-raya, peugöt meulasah mewah-mewah, tapi tuwoe teuk uroe nyoe, tapeugöt asoe meulasah, 10 thon, 20 thon teuk keu-keu singoh. Nyan generasi nyang duek-duek binoe 12 thon umu barô nyoe. 12 thon awaknyan tamat SD, 10 thon teuk hana treb abu, 10 boh kalender maté. 22 thon, teungku imum ka iduek awaknyan. Geuchik ka imat lé awaknyan. Tanyoe hana lé, tapi keu tanyoe kok treb. Nyoe ubé noe meulasah teungku nyoe. Nyoe seumayang taraweh inoe 20 mi kan? 20. Seumayang isya peuet, 24. Seumayang witir lhèe, 27. 10 malam seumayang 270 rakaat. 30 malam seumayang bandum, 1000 rakaat. 1000 rakaat tapeulheueh teuk ureuëng tuha teungku nyang umu 115, ka DPO malaikat Izrail teungoh geuseutôt-seutôt geuneuk droe payah meurumpok. Geubeudôh kareuna gobnyan hana aneuëk muda, hinoe hai tem azan aneuëk muda, musti jih aneuëk muda garda utama, tukang azan aneuëk muda, nyang jeuet keu imum aneuëk muda, bileue aneuëk muda. Nyang lagée-lagée awak kheun kasidah bunoe neukalon nyan keuleupie aten meusab-sab lam jantong lagée taduek lam kulkas Toshiba keudeh mi. Mangat mi kan? Nyang keuretak-retak nyan. Daerah kamoe ideh iko tuha-tuha ka ureuëng dong imum. Hana meurhab até tapi. Si payah takeubah ambulan nai sampéng meulasah. Kok pupu barang kapu bakah tasintop keunan lam moto balek tulisan nyan. Aneuëk muda hai tem, poh 3 malam ijak keudeh rot binéh jih, jak cuek ikulah irah honda ilém pap nyan. Hai tem, deungon irah honda geuazan ureuëng tuha teungku, na meulhée ka geujak meunoe ka cikok-cikok, kalon ka poh 8 lagoe ka bincang-bincang na soe jak bujak tajak geupakat ngon geuh. Umu sithon saho sagai beda dua, sidroe 105, 106, 107. Insya Allah lé geujak rumoh nyoe malaikat Izrail langsong keudeh lé nyan geubalap keudeh meusigoe aju. Payah tulak kafarat malam sa malam singoh. Geubeudôh ureuëng tuha hana ureuëng laén sira geujak geupeugah, "Nyoe teuk lôn azan, ilôn han sép lafah kukamat." Geuseuôt sidroe teuk. Han sép lafah meukamat piléh. Geukheun nibak ilôn tukang meuseulaweuet enteuk. Geubagi tugas. Tanyoe muda na. Agama geupeujok bak jaroe tanyoe, nyan singoh geupeudong ikeue Nabi, hana peue peringati maulid mantong. Singoh geupeudong agama lôn jok bak jaroe gata, keupeue tapoh ureuëng tuha, hana upoh ilôn, geujak lhée geuazan, meuninggai geumeunasah, kon kapoh. Upoh cit mang kon poh ngon kayée. Nyang sidroe teuk ilikot lôn tukang gulong tika geukheun, geumeujanji lhée geuh teungku. Geubeudôh geuék sidroe keudeh u meulasah teungku geucok miet meunoe ka jaroe, geumat kok sayang teuka. Allahu Akbar, reubah hana troh bar. Meugulée-gulée nan teungku. Cukôp seungab geukheun bak ngon nyang bak kulah dua droe. Kok treb itu mak ninah azan hana su ilée. Geubeudôh geuék nyang sidroe, "Oh, polong ka meutunggeng organisasi tanyoe." Beudôh, beudôh aju keudeh ka poh 9 ka. Hana lheueh azan. Wék lé ta azan keudeh, tameuseulaweuet mantong. Hana pakat lé teungku azan. Meuseulaweuet, seulaweuet beujikôp pah. Nyan Nabi. Igob ya Nabi, gobnyan nyan Nabi. Nyan Nabi, salam alaika. Nyan Rasul, salam alaika. Nyan Habib. Na aneuk miet wéng tangen duai. Oi, ka troh Nabi meulasah tajak yak. Ibeudôh aneuk miet, oi, plueng meulasah ikheun. Abu, pat Nabi? Hana, saat nyan neupeugah, nyan Nabi, pat. Geukheun lé ureuëng tuha sidroe teuk, kok gura ka meuseulaweuet, pane nyan Nabi, kon ya Nabi. Toh keunoe lôn kheun. Malam ka poh 10 traweh hana pakat peubuet. Igob nyan pih cukôp pah. Geupike ka beureh bak nyang keu lhée, rupa jih leubeh meuramah lom. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Muhammad. Jadi pike sigoe, di malaikat ka geunumpang keu ieng, "Ya Allah, gugulong malam nyoe donya peue bék?" Awak meuseulaweuet hana jeulaih lé meutuka-tuka meulahé. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Muhammad, nyang beutôi soe nyang beutôi? Nyan teungku, hana tapeugét, geubeudôh geudong imum geukheun bak ngon, jeuem ka poh 10 kiban cara traweh awak nyoe hana ijak, geuteupeue sidroe. Bunoe na ijak, ka iplueng ipike tanyoe na ureuëng cekak. Geubeudôh geukheun, "Bujak taseumayang aju keudeh, peue laén nampak kana meulimong teuk, teuk sira taseumayang meutamah meulimong teuk, rupa jih gadôh pangkai-pangkai kon meutamah." Geukheun, "Nyoe lhée teuk tinggai jeuem ka poh 11 malam nyang cocok padub taseumayang." Geuteupeue yah likot, "Berhubung lhée teuk, lhée rakaat saboh sapo tiak woe keuh." Geubeudôh geudong teungku ureuëng tuha. Lafah geuh hana troh lé. Di aneuk muda ikhém i luwa mubuet abu. Adak meudeh gobnyan uroe Rabu, uroe Sabtu ka beurangkat. Allahu Akbar. Lafah han troh lé. Jamaah i likot hana meuyakin ipiléh peue lheueh seumayang puhan. Alhamdulillahi Rabb. Ka abéh lafah. Jamaah likot hirab, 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 hirab. Ureuëng ka abéh jiôh, meumoe that Teungku Imum. Hana khusyuk lé ureuëng. Gatrét lom geuh nyan beutroh lafaz, "Alhamdulillahi Rabb." I jamaah likot, hana lé Teungku, gadeh lampu nyan keudroe, iplueng-plueng, baca-baca kalender keudroe. Kesatuan Pegawai Negeri Se-Indonesia. Uma tanggal 15 mirah, tak lé ku. Gadeh kalender keudroe. Nyang sidroe teuk sampéng hana cica, teungoh meucewek. Na ikhlas seumayang, hana ikhlas. I Teungku Imum hai geupike gatrét lom. Alhamdulillahi Rabb. Gobnyan mantong hirab, awaknyoe ka abéh jiôh. Lheueh geusaleuem Teungku, rupa jih kon meutamah ureuëng, tok sidroe tinggai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Rupa jih sidroe teuk tinggai, pangkai-pangkai ka abéh gadôh. Geutanyong bunoe ramé geuh awaknyoe hôi, kai woe. Pajan iwoe, watée droen sujud. Ma hana meusutapak agoe, icingklot. Ma ikah keujah hana kawoe, hana soe geulong tika. Ma geubileue tinggai. Maju agama. Buka keuneuk tanyong nyang duek-duek nyang panyang nyang likot nyan mandum. Meunyoe lheueh ureuëng tuha tukang azan, ureuëng tuha tukang dong imum, ureuëng tuha bileue, lheueh seumayang taraweh poh 3 malam. Neujak peue han? Blah deh nyang na payah tanyong, hai jak, teumasok awak peugah nyoe pih hai jak. Hana peue nyang peumalem-malem droe teuh Teungku poh 3 lheueh, hai jak ureuëng. Maka jih bak agama sigoe-goe ngon seumaloe Teungku bék ngon huköm sabe. Toh ngon seumaloe bak agama, bak agama, yue azan lagée awak kheun seulaweuet bunoe aneuëk muda orbit hinoe lam gampông. Imum aneuëk muda, bileue aneuëk muda, beulagak su lagée nyan. Malam peurtama idong i meulasah, icok miet, ureuëng hana keuneuk jak u meulasah Teungku, jadeh ijak. Ngon peue? Ngon wab ureuëng azan Teungku lagak. Na peungaroh ureuëng azan dalam agama? Brat Teungku. Muazin Bilal bin Rabah Teungku, muazin Rasulullah Bilal bin Rabah su geucukôp lagak. Ureuëng teubeut sira geuduek roh geujak, itanyoe kon sira teuduek teungeut. Cukôp lagak su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagée nyan na ibeudôh bulée na mi? Ibeudôh, ha? Na bulée awak nyan, ha? Maham pui beudôh. Nyan Teungku hana ureuëng keuneuk jak seumayang taraweh lagak that awak azan bak geukalon Teungku nyang blah noe Teungku laju ihôi ngon aneuëk dara sabe aneuëk dara. Meunyoe aneuëk muda tukang azan ngon seumaloe ramé ureuëng, aneuëk miet SMA, aneuëk miet kuliah pasti jak. Ikheun bak ngon jak tajak seumayang taraweh, kok ganteng sang awak azan kok lagak su, satu pun tu jeuet keu jodoh tanyoe. Aneuëk dara seumaloe. Ibeudôh ijak bagah-bagah Teungku ban troh keudeh Teungku. Ijitanging jak soe tukang azan ipukiek tabeng ikheun lé ngon. Yeh, Abang Mukli. Abang Mukli tukang azan. Ku galak aneuëk dara hana iwoe-woe. Leubeh-leubeh aneuëk SMA sabab payah teken tu, jih, ya, bak sikula geulakée tanda tangan. Ya, nanti ngon geupeuék nilai. Nyan, kalon aneuëk muda tukang azan. Nyoe ureuëng tuha tukang azan, ureuëng tuha tukang dong imum, meunoe geukheun meudeh deungoe lé ureuëng. Saf tepat dan rapat. Meunyoe ureuëng tuha kheun, jamaah deungoe, saf beucikok dan beujareueng supaya mudah taplueng. Meunoe geupeugah meudeh deungoe. Tapi nyan aneuëk muda tukang azan, aneuëk muda tukang dong imum, Teungku, aneuëk muda nyang bileue, saf tepat dan rapat, baik kheun. Jamaah meunoe ipeugét. Yes! Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itanyong lé ngon, kiban seumayang taraweh beuklam. Oh, cukup mantap, 20 rakaat, ikem tiga ham teumé kheun Fatihah. Pajan takheun Fatihah lagée nyan Teungku Imum? Dibileue pih Teungku bék tatanyong, gohlom béh saleuem Teungku Imum ka awai reubot miet, tujuan mangat bagaih lheueh, mangat bagaih ramé malam singoh lom. Mangat ban 30 malam peunoh taraweh, meunyoe lambat-lambat hai jak ureuëng. Gohlom béh saleuem Teungku Imum ka reubot miet dibileue. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Rona bicok miet. Fadlan minallahi wa ma'ni. Keu Teungku Imum, oi, wa ni'mah. Hai ngat bagaih. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Teunaga muda bileue, jamaah meubangkét keudroe, volume roh meuring. Sallallahu alaihi wasallam. Ibileue ikalon u likot, oh, hana peue geupancéng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ijamaah likot, ijangak ukeue tabileue, oh, hana peue geupancéng. Sallallahu alaihi wasallam. Ibileue ikalon u likot. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Ureuëng tuha geubeudôh geucok tungkat, geumita taméh, geuuem deungon sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng muda, ureuëng tuha muda geucok teungku tungkat, geutunyok bak ulée imum. Oi, padub teuk traweh? 10 abu nyang ka lheueh 10, tamah 20 teuk, mah kusumpom lam kulah. Ka muda aku lom, eh, hai, ka muda aku lom, ka muda aku lom. Nyan, eh, teungku. Aneuk muda bak teungku, ureuëng tuha muda nyoe kon, ureuëng tuha dong teungku, neumé meuninggai pih, pakai pampers lom. Ureuëng tuha tukang dai imum, ureuëng tuha jeuet keu bileue, meuserius dakwah seumayang. Fadlan minallahi wa ni'mah. Nenek mah teungoh lam sagoe. Ijamaah meuitu miki tan sirai drop-drop jamok keuroi tu. Yai plueng jamok keunan seutôt. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Irgam jamok lam jaroe, seungab ngon icukéh. Oi, malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Man teungku ék jeuet taseumayang tajam, jeuet beutartil. Nyang peunteng beuna èlmé. Pat kamoe mita èlmé teungku? Bak teungku nyang na beuet hinoe tanyoe nyang muda-muda. Na beuet, ék beuet geutanyoe nyang muda. Tanyoe nyang tuha, bak gurée, masjid, i dayah, i meulasah, inan. Teungku, ilôn ka beutôi kuseumayang teungku, tapi teungku kan ilôn hana kuat beuet. Kiban cara beutôi? Kubloe tuntunan salat leungkap saboh i rumoh, perkumpulan salat nyan kubloe nyang kubaca keudroe ku i rumoh. Ék jeuet teungku ilôn hana lé kujak beuet? Oh, han jeuet jawaban jih. Pakon? Sabab meunyoe bak buku tabaca han jeuet tanya jawab. Meunyoe berhadapan dengan gurée, tanyoe nyang muda watée beuet i meulasah, jeuet tateumanyong langsong tanyoe nyang dara. Teungku, kiban cara teungku seumayang kamoe beukhusyuk? Teungku jeuet geupeugah. Nyang peurtama gata tatueng ie seumayang. Seumayang wudhu lahé. Nyang keudua tatueng ie seumayang wudhu batin. Jeuet tanya jawab. Kiban teungku wudhu batin meunyoe wudhu lahé kamoe ka lheueh meurah jaroe, meurah muka, meurah singkée, muboh ie bak ulée, meurah punyueng sunat, ulée nyan meurah aki wajéb. Putra teungku, oh meunoe geupeugah teungku, teuh tajak bak kulah tanyoe, nyan tanyoe taniet dalam até teuh watée talangkah ngon gaki uneuen, taneuk tueng wudhu, nyan geupeugah teungku, nyan beuna lam até teuh bitaubati, ya Allah, mulai mugreb nyoe lôn ya Allah, ka lôn taubat bak droeneuh. Meunan neupeugah lam kitab An-Nawadir Al-Qalyubi bak masalah bab nyang keupeuet, masalah taat ureuëng nyang saleh-saleh inan geuceurita. Meunan jih, taniet ka lôn taubat, ya Allah. Eunteuk tatueng ie seumayang keu Isya, taniet lom, ya Allah, lôn ka lôn taubat, ya Allah. Eunteuk suboh taniet lom, lôn, ya Allah, ka lôn taubat. Setiap taneuk tueng ie seumayang, taniet geutanyoe ka tataubat. Nyan meunan. Oleh nyan, lheueh nyan tabeudôh taék keudeh watée u masjid ataupun u meulasah ataupun i rumoh. Tadong ateueh musalla, nyan taniet geupeugah ala qadamaini ala sirat, dua boh tumét geutanyoe ibarat tadong di ateueh titi siratal mustaqim taniet. Arti jih beumeurasa geutanyoe seolah-olah berhati-hati. Meunyoe tadong ateueh titi, pasti geutanyoe hana tameu'en. Pasti geutanyoe hana tagoyang keunoe keudeh, hana tameungieng talakukan nyang meukroh, apalagi talangkah tiga langkah jeuet keu nyang bateue. Pakon? Kareuna titi siratal mustaqim nyan geuibarat siôn ôk mi. Siôn ôk geuplah tujoh leubeh lom halôh titi siratal mustaqim. Maka titi siratal mustaqim babu seupôt lagée seupôt teungoh malam. Nyang tajam lagée tajam peudeueng, nyang glue luar biasa, hanjeuet ék meunyoe kon ngon amalan. Titi siratal mustaqim geupeuduek di ateueh babah neuraka jahannam. As-siratu matni alal jahannam. Sirat nyan geupeuduek di ateueh babah neuraka jahannam. Óh watée lheueh nyan 1000 thon taék, 1000 thon tajak teupat, 1000 thon tatreun. Dalam 1000 thon taék, 1000 thon tajak teupat, 1000 thon tatreun, geupeuduek pos malaikat, tujoh boh pos geupareksa. Ureuëng nyang ka meurumpok jak ateueh titi keunong pareksa bu. Tujoh boh pos geupareksa, meunyoe saboh hanjeuet tajaweueb hana lé peurtanyaan keudua, langsong teurjun bebas lam neuraka jahannam. Nyang peurtama pos geupareksa iman dan akidah, tauhid, mengesakan Tuhan. Nyang keudua geupareksa hinan seumbahyang. Nyang keujeuet ureuëng hana seumayang han lewat bak titi. Han lewat bak titi. Hana peubri alasan, keu hana seumayang, peugah dakwah. Pajan tinggai, asa, peubuet, peugah buet. Ngon jinoe sigoe ngon buet kah tulak neuraka keuh. Bukon lôn, kutreun lôn ilée, sabab nyan buet nyan na pernah kuék lôn. Ya meunan jih, han meumada ngon nyoe. Seumayang beuna, tanyoe nyang muda, tanyoe nyang dara, bék tinggai-tinggai seumayang. Desya paleng rayeuk adalah tinggai seumayang sabab. Ya, ka. Óh lheueh nyan ka lewat bak pos nyan na taseumayang rupa jih. Ka geupareksa zakeuet. Bagi geutanyoe nyang na mukat-mukat kira barang, troh bak thon. Bagi geutanyoe nyang na muzurong, nyang na mupadé, troh bak nam gunca nan na lé. Bagi geutanyoe nyang na haiwan teurenak, na kaméng 40 neuk sineuk, na leumo, na keubeue 30 boh saboh. Ya, meunan. Boh zakeuet, ureuëng nyang hana boh zakeuet han lewat bak titi. Nyan tanyoe nyang gasien-gasien hinan lewat bak pos nyan. Teupareksa na boh zakeuet. Ateueh malaikat, ka gura ron tanyong boh zakeuet, ilong ilong cok awak teurimong zakeuet sabe nan tuboh. Oh, lewat. Nyan lewat nyan. Ah, nyan istimewa jeuet keu ureuëng gasien. Ah, mangat that jeuet keu ureuëng gasien mi kan? Ah, nyang keujeuet mari sama-sama gasien. Nyan, ka lewat bak pos nyan geupareksa puasa teuma. Pos nyang keupeuet geupareksa puasa. Nyang tanyoe nyang muta uroe nyoe karab itamong Ramadhan ukeue nyoe mi. Nyang gohlom kaza puasa bék tinggai-tinggai. Aduen meutuwah gata na laloe tinggai seumayang. Adoe lôn nyang beurbahagia. Tanyoe nyang ka sakét-sakét, nyang hana tayakini keupada puléh teuh boh fidyah. Tanyoe nyang awai-awai, ya meunan, nyang ka tuha-tuha, boh fidyah, mah lewat. Ka lewat bak titi lom teungku, karab lewat, ka deuh taeu syeuruga re. Sabab jih lewat titi siratal mustaqim, nyan watée lewat nyan na saboh lapangan raya hinan sabab eunteuk. Watée troh keunan na saboh mon teungku, nyang geutanyoe akan tatamong lam syeuruga, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lé gata dalam syeuruga lôn deungon aman. Ka deuh taeu ari, hinan na mon, geuseumanoe geutanyoe. Duroh eunteuk wajah geutanyoe nyang na dalam donya, geuidhafah takrim geukheun lam kitab. Geupeuhi wajah Nabi Allah Adam bacut meujampu. Óh lheueh nyan geupeuhi wajah Siti Hawa geutanyoe nyang inong. Óh lheueh nyan ngon wab seumanoe nyan, durohlah angék-angék nyang masa lam donya teukeudi teuhah geutik teuk mumang gok meudua boh saf likot. Troh keudeh hana lé. Duroh ubena ata donya, geugantoe teuk mandum, idhafah takrim geupeumulia kheun. Nyan barô tatamong lam syeuruga. Ka, óh lheueh nyan nyang keulimong geupareksa ureuëng nyang na mampu hana geujak u tanoh suci. Kana keukayaan geujok lé Allah hana geubeurangkat u tanoh suci. Nyan ureuëng nyan beutateupeue han lewat bak titi siratal mustaqim. Óh lheueh nyan bak pos nyang keunam geupareksa wudhu ngon manoe junub. Nyan nyang paleng peunteng. Wudhu ngon manoe junub. Meunyoe meunan ka peureulée meurumpok ngon teungku lam masjid ngon meulasah untuk beuet, mah lewat teuh cara tueng wudhu. Kiban cara taboh ié, patah batas, dumpeue segala macam. Cara manoe junub. Droeneuh mi jeuet niet manoe junub. Jeuet kah? Hai puan jeuet ma, aneuk ka 3 sen siteungoh sapo. Ha, nyang aneuk junub duma beujak-jak. Ha, beujeuet. Niet manoe junub. Watée lheueh nyan pos keutujoh teungku. Pos keutujoh dua macam geupareksa. Zalem meuzalem, na tazalem gob. Na tapoh gob, na takheh gob. Leubeh-leubeh teutangga di kadang-kadang ngon wab bak kayée geutanyoe nyan meuganggu gob blaih deh. Ilakée bloe pih han tapeubloe, ilakée pih han tabi, takoh pih han. Gob han jeuet iseumula blah deh, nyan zalém meuzalém, han lewat bak titi. Óh lheueh nyan na aneuk manok, na aneuk iték, itanyoe teungku dua boh geurupoh, ban lheueh tapeuleueh, tapeuleueh bandum bak teurah gob, itoh ék teungku, bék tanyong keudeh jeuet keu aspal hinan. Beungéh gob, beungéh teutangga mupake gara-gara aneuk iték, meuhai that yum aneuk iték nyan. Aneuk iték beupake gob. Nyang keujeuet ngon wab gara-gara meunan nyan zalém meuzalém. Payah lakée meuáh. Beudôh geutanyoe uroe nyoe sipanduk gob ka abéh glöng bak jalan, jak yak priek mandum. Nyang ka ata pre gob ata ibloh, nyan zalém meuzalém. Ilôn nyoe lôn peugah huköm, lôn kon ureuëng partai, lôn kon tim seh. Ilôn kok lôn ipakat jeuet keu tim seh, han kutem Abu. Keujeuet, ilôn malam tanggai 27 sabab malam pemilu pih na jadwal teungku. Lôn jak dakwah. Ilôn uroe teungoh ku pajan kucok. Au teumé cok kiban tim seh hana bi suara. Ipoh lôn-lôn di pasoe langsong keu suara. Ha, nyang meunan lah kira-kira. Bék. Bék gob nyan. Bék gara-gara mita breueh siaré tanyoe poh ngon khéh ngon mupat abéh. Bék tanyong. Awaknyan eunteuk lheueh ikot pemilu teungku ka saboh meja iduek lom dua. Tim seh jameun ka peuet goe pemilu, euntak unoe hat gohlom umat jaroe. Peue bangai. Igob ideh teungku ka meutuka-tuka batée cien. Nyoe peumuphom mata lôn peugah nyoe, ci neuteumiké beugét-gét nyoe peukon. Man teungku ilôn, jago lôn kiban, peugah aju. Peulaku aju, bék hina-hina ata ureuëng laén. Ureuëng laén meunan cit. Meugét-meugét, beujeuet duek saboh meja na, tim ses beujeuet duek saboh meja, nyan barô kuasi. Tim ses beujeuet duek saboh meja, nyoe kah nyoe partai peue, ha, partai PDI, ha, duek sapai nyoe, nyoe kah peue partai, ha, partai PDA, ha, duek sapai, nyoe kah peue partai nyoe. Partai PA duek hinoe, peue Golkar duek hinoe, nyoe peue kah, ha, partai Gerindra, ha, duek hinoe. Nyoe peue kah partai PKI, ha, hinoe duek ju. Ko, PPI hai, Partai peue Kebangkitan Bangsa nyan. Ha, duek ju hinoe. Beumeusapat hinan. Duek jieb ié khém-khém sama-sama inan, piep rukok sama-sama. Nyan barô kuasi lôn. Nyang ka, alhamdulillah, ka bigét Aceh nyoe sang balu rasa. Bék meukhé-meukhé sabé keudroe-droe, han lewat bak titi. Bak pos nyang ketujoh nyan geupareksa simacam teuk akul walidaini, durhaka dua ibu bapa. Lewat geutanyoe inan. Ya, nyang keujeuet, seumbahyang teungku peunteng. Meurunoe langsong bak teungku. Teungku, watée lheueh nyan teungku, rukon seumayang neupeurunoe kamoe mangat sah ibadat. Geupeugah teungku, rukon 13 geubagi lhée. Nyang peurtama qalbi, nyang keudua qauli, nyang keulhée fi'li. Sabab meunyo han tateupeue ata nyan han geutueng ibadat teumi. Han geutueng ibadat Abu. Pat tateupeue bak teungku. Ka lheueh kuak beuet ilôn teungku. Hai tem carông, yak beuet wajéb, malém hana wajéb. Adak meuwajéb malém, hana ureuëng seumeubeuet. Desya ureuëng seumeubeuet takot hai tem malém. Maka yak beuet nyang wajéb, malém hana wajéb. Meunyo malém mandum, neupeudong pesantren mandum, pane murit. Nyan, ka payah tabuka dayah, aneuk droe teuh maséng-maséng dalam nyan. Aneuk droe teuh, ha malém tapeubeuet keudroe teuh. Saban lagée ureuëng murot, geuurot aneuk droe geupatah. Ék puléh mi. Han. Aneuk droe, droe murot meuseu, aneuk droe neurot, mi aneuk droe na, bai mat bacut, ban neumat, rap neujih bacut. Iklan, "Aduh, sakét roh mak, oh." Plak neupeuleueh. Eunteuk ban neumat lom, "Sakét," blak neupeuleueh, "Sakét," blak neupeuleueh. Limong uroe hana teupat-teupat. Sabab aneuk teuh, aci taurot aneuk gob teungku, rab bak tamat, plak, "Sakét," dikheun, "Sakét," dikheun, "Sakét," dikheun. Taseuôt maté geupajan. Kah beupuléh, geuruduk rindak, oh, iklik ubé raya. Ka puléh teungku. Keujeuet aneuk droe teuh malém bak droe teuh jih malém bak gob. Guru SD, nyan han jeuet geupeugawée aneuk droe bak SD nan. Payah membutuhkan tenaga guru SMP, SMA, bahkan tenaga dosen. Meunan, aneuk lôn, jok bak droe teungku, aneuk droe nyoe, jok bak lôn, tuka-tuka meunan jih. Ya, aneuk teungku. Ya, bak kamoe ideh na gurée teungku Abi Zainuddin di Bayu, bak lôn dasar ureuëng Bayu. Ya, geuh nyan, geuyak beuet, Blang Bladeh. Dudoe geuwoe Blang Bladeh, geupeugét dayah i Bayu. Aneuk Abu Blang Bladeh, tu amat, geujak Blang Bladeh awai, lheueh nyan geuwoe lom. Ya, meunan. Meutuka-tuka jih. Meunan jih cara. Ka. Óh lheueh nyan, rukon fi'li, rukon qauli, rukon qalbi. Rukon qalbi niat, Abu. Geupeugah teungku rukon qalbi niet. Maka niet, kasad, ta'rad, ta'yin beuna i dalam. Nyang teuh geupeunan kasat sajan lôn seumayang, nyang teuh geupeunan ta'rad peureulée, nyang teuh geupeunan ta'yin peuteuntée seumayang meunyoe leuhô-leuhô, meunyoe mugreb-mugreb. Sajan lôn seumayang peureulée mugreb lhée rakaat kareuna Allah Taala. Sajan lôn seumayang peureulée mugreb, nyan kana kasat ta'rad ta'yin. Oh, lheueh nyan rukon qauli. Sabab meunyoe han tateuoh suku cadang rukon 13 nyoe mi, han tateuoh watée salah han tapeurbaiki. Han teuoh, meunyoe tinggai sunat ab'ad. Sunat duek tahiyat awai, kan mi? Tuwoe taduek tahiyat awai ataupun ngat bagah lheueh hana taduek tahiyat awai. Rab tabeudôh barakaat keu lhée. Enteuk teuingat teuh, tahiyat awai gohlom taduek. Nyan peue tabalek taduek, peue bék lé taduek. Nah, bék lé duek. Pakon ka beurpakaian ngon peureulée, tinggai sunat ab'ad. Tanyong bak teungku kiban, bék lé, meunyoe neubalek lom neuduek tahiyat awai, bateue seumayang. Kiban cit, sunat sujud sahwi geupeugah teungku. Padan sunat sujud sahwi, bak rakaat keu lhée enteuk. Kiban cara taduek teungku, duek ilée lagée tahiyat awai, sampai innaka hamidum majid. Lheueh nyan, sujud keudeh bak tika. Subhana man la yanamu wa la yashu. Lheueh nyan beudôh lom, Rabbighfirli. Lheueh nyan sujud lom, Subhana man la yanamu wa la yashu. Ilôn han jeuet lheueh nyan teungku, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Wahai teungku, nyan pih jeuet. Lheueh nyan barô duek ateueh punggong jab, lheueh nyan saleuem. Oh, meunan teungku. Oh, nyan tinggai sunat ab'ad. Tinggai kunut teungku, saban cit lagée nyan. Ka tabeuet ka tateupeue huköm, maka tateuoh tempé ngon sunat sujud sahwi. Tapi bila tinggai rukon qauli teungku, han jeuet tempé ngon sunat sujud sahwi, nyan peunteng that iéleumé. Toh, tinggai takbiratul ihram, rukon qauli, óh lheueh nyan Fatihah, óh lheueh nyan toh lom lé Fatihah tahiyat akhé, óh lheueh nyan seulaweuet, óh lheueh nyan saleuem peurtama, nyan rukon qauli. Rukon qauli han jeuet tempé teungku ngon peue laén. Nyan neukalon Fatihah. Nyan pih beutateuoh. Fatihah tujoh boh ayat geupeugah teungku. Nyang keujeuet meunyoe tabeuet teungku, Fatihah mantong meunyoe tabeuet mi, hana abéh meusibuleuen sithon meunyoe tabeuet. Fatihah, huruf Fatihah 156 boh. Tasydid lam Fatihah 14 boh, saboh tinggai bateue Fatihah. Batalat salatuhu, bateue seumayang adoe meutuwah. Óh watée lheueh nyan huruf nyang hana rôh lam Fatihah tujoh boh. Nyang peurtama huruf sa lhée boh titik hana rôh lam Fatihah. Nyang keudua huruf nyang hana rôh lam Fatihah huruf jim. Meunyoe tapeurôh singoh geutanyoe ureuëng seumayang geupasoe lam jim lam jahim. Nyang keujeuet lam nuraka ramé ureuëng nyang seumayang, ureuëng nyang hana beuet, ureuëng peurôh jim. Óh lheueh nyan nyang keulhée nyang hana rôh huruf kha, kha hana rôh lam seumayang. Lam Fatihah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Meutuléh inan alhamdulillah. Ngon wab hana iéleumé tapeurôh kha. Taseumayang 50 thon, 50 thon, 60 thon masa lam donya mi. Singoh tiket nuraka geujok bak jaroe teuh tamoe ie mata darah. Takomplain bak Allah, "Ya Allah, kok ilôn nuraka, ya Allah, na kuseumayang." Beutôi, tapi Fatihah kah hana beutôi meusigoe, ngon wab hana kaya jak beuet. Kah kapeurôh kha lam seumayang. Teuma ya Allah, seumayang lôn ho nyang rusak nyan hana pat pakèk. Nah, éh pat éh limong ga Bukét Uhud, 10 boh kontainer, éh pat éh. Tangieng geutanyoe, "Ya Allah, nyan kon seumayang lôn, ya Allah, éh pat na nan lagoe Khusrin, seumayang si Khusrin nyan." Kon, nyan keuh seumayang gata nyang tapeurôh kha dalam seumbahyang dalam Fatihah, makna kha khusrin. Makna khusrin, keurugian. Seumayang gata nyang rugoe nyang jipakèk, éh pat. Malaikat, cok, rhot mata muka jih kheun. Nyan, eu meuhana iéleumé. Óh lheueh nyan toh lom huruf nyang hana rôh dalam Fatihah. Huruf nyang hana rôh di dalam Fatihah adalah huruf shin, hana rôh lam Fatihah. Óh lheueh nyan toh lom huruf nyang hana rôh lam Fatihah, huruf nyang hana rôh di dalam Fatihah huruf zau. Zau biasa bak zai watée meuteugon. Siratal lazi, nyan zai kan? Meuteugon, siratal lazina an, nyan zau rôh. Nyan cukôp halôh na eu. Meunyoe ka bateue Fatihah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Siribée thon jeuet taseumayang. Geutulak lé Allah. Na seudeh tateungoh watée uroe akhirat. Tapeubuet tatem tapi keubuet han jeuet. Nyoe keuh nyoe manfaat peutoe droe ngon gurée, peutoe droe ngon ulama. Tinggai watée aduen bak mita useuha siuroe ék beuet. Adoe lôn nyang muda-muda bak mita reuzeuki, mita watée simalam ilah daya, beumeuteumé ék beuet. Droeneuh mi beumeuteumé ék beuet. Sakét, sakét-sakét bacut neujak. Ngat-ngat meurumpok pahala syahid, teukeudi abéh-abéh reuzeuki. Toh lom huruf nyang hana rôh lam Fatihah, nyang keunam huruf fa hana rôh. Toh lom nyang keutujoh cukôp le ureuëng peurôh, huruf la. Ba la kan? Kon sab dad, la nyan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Han patéh Teungku Imum Pak Geuchik, neutéh sigoe neudong bak pintoe nyoe, watée neubagi BLT, neuyue kheun Fatihah sigoe sapo, nyang roh kheun neujok BLT, nyang hana tulak lom dalam lam keurengkeng nyan, meurunoe lom, watée ka jeuet baru teubiet, baru jok péng. Nyan sang peurtama iba itot meulasah sigoe ngon Pak Geuchik. Nyan bai jih. Nyan cukôp le ureuëng peuroh, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyan tujoh boh huruf lam Fatihah han jeuet peuroh. Nyan, meunyoe tabeuet mi, peurtama huruf sa, nyang keudua adalah huruf jim, nyang keulhée adalah huruf kha, nyang keupeuet huruf shin, nyang keulimong adalah huruf za, nyang keunam adalah huruf fa, nyang keutujoh adalah huruf la. Hana roh lam Fatihah. Nyang keujeuet ureuëng jameun watée geuseumeubeuet aneuëk miet geupeurunoe ilée makhrajul huruf, geupeutunyok bak Quran saboh-saboh mangat meuri huruf. Pakon? Teukeudi geupeurunoe ayat seumayang eunteuk ka mudah dikeutahui. Geupeutunyok saboh-saboh. Aleh hai aneuëk meutueng ka deungku ya, meuseudiba peurahô laweueng, meuseudita meutiték dua, meuseuhuruf sa meujié linteung, jim ha kha tincu that ulée, keunong lagée watée tajangeun, dai deungon zai meupingko-pingko, teuduek meuranjoe adoe dan aduen, meuseudira parang cah duroe, umpama zo parang cah uteuen, sin deungon cén meugigoe-gigoe lagée geugajoe ngon koh-koh papeuen, meuseudinun meutalum titék, wehai adék ka bungkôh udeueng, di ha ék leuek ka tubliek abéh, meuseulam aléh ram pagoe krot pineung. Nyang ban ureuëng awai geupeuturi huruf. Nyan, maka ngon na tajak beuet. Óh lheueh nyan geupeugah lom lé teungku, nyan ka abéh Fatihah, baca amin beubeutôi geukheun, amin. Saboh mat asli, saboh mat arit lé sukon mangat na pahala. Nyan ngon wab tabeuet, ngon wab éleumé na bak teungku. Sibarang kasoe roh ibaca kalimat amin, geubri pahala peuet droe nabi geupeugah teungku. A, pahala Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Allah Adam lheueh geupeutrön dalam syeuruga, 40 thon dalam donya. Geutiek Iblih teungku lam krueng lam laôt nanggroe Basarah. Nyan, geupeutrön u Jeddah teungku, Siti Hawa, u Hindia Nabi Allah Adam. 40 thon Nabi Allah Adam sabe-sabe geumeudoa bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Tuhan, kamoe ka meuzalem droe keudroe, oh Tuhan, neupeuamphon desya kamoe, oh Tuhan. Andai hana neupeuamphon, kamoe nyoe roh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang rugoe. 40 thon geumeudoa, maka pahala Nabi Allah Adam alaihissalam bagi hasil ngon ureuëng roh baca amin. Nyang keudua, ureuëng nyang roh baca amin, geubri pahala mim, Muhammad, Nabi Muhammad. Peujuangan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad mita peuringati malam nyoe, mulai di Meukah, jilét geuh lé musoh, sampoe ineuk pabéh ineuk poh, itipék seupandu hinan bak dinding Ka'bah. Sibarang kasoe nyang rumpak Muhammad, ulée mantong jeuet puwoe hana payah puwoe badan, 100 unta kubi hadiah keupada ureuëng nyan. Teumasok Surakah bak watée nyan, ijak lét Muhammad supaya mangat irumpok, inak puwoe ulée Surakah keudeh mangat meurumpok hadiah. Nyan, rupa jih kira-kira karab troh i likot Nabi Muhammad, bak watée nyan unta Surakah bak watée nyan ilôb lam tanoh, ban padub goe ilôb lam tanoh. Keuteuneuh that Surakah ibeuet jaroe, "Muhammad, Muhammad, piôh ilée, nyoe ka meubalek program, kon lé lagée program awai." Geuseuhat Nabi Muhammad, "Putra Surakah, nyoe program laén Muhammad. Program awai poh gata, program jinoe pucap lôn tamong Islam." Ya, neukalon. Sampoe Nabi geutanyoe geuhijrah dari Makkah u Madinah, ilét lé musoh di teungoh malam geulap gulita, berjalan di waktu malam, bersembunyi di waktu hari, neumusom lam Guha Sur ngon Abu Bakar. Sampoe lheueh nyan neujak watée malam trok u Quba neupeugét masjid, sampoe troh keudeh u Madinah Nabi geutanyoe. Bak watée nyan neuduek bak saboh lapangan Nabi geutanyoe, neupandang keunoe, neupandang keudeh, neuucap syukur keupada Allah. Allah neumuhaba ngon Nabi Muhammad, "Muhammad, hideh tajak keunoe tapiôh, teumpat gata jinoe ka troh bak teumpat gata hinoe kheueh gata nyang paleng akhé. Nabi Muhammad hana geuba keuluwarga geuh watée geujak hijrah deumi untuk geupeutheun agama. Pahala Nabi Muhammad keusabaran bak geuba agama, irhom ngon ék unta dumpeue sigala macam, dicaci, dihina, jipoh geuh, irhom sampoe rôh darah-darah geuh, nyan membagi hasil deungon ureuëng rôh baca kalimat amin. Óh lheueh nyan amin, na ya. Teudong tabaca amin, na ya. Geubri pahala Nabi Allah Yahya alaihi salam. Nabi Allah Yahya, hai ureuëng syiek lôn nyang beurbahagia, idrop lé musoh mi. Ikoh takue itheun ember, rôh darah iteurimong darah. Nyan, keupeue nyan? Keu jeulamé ulée Nabi Allah Yahya, keu jeulamé sidroe ureuëng inong kafirah ilakée meukawen ngon raja. Raja nyan ilakée meukawen keu si inong nyan. Si inong nyan teungku beungéh that-that keu Nabi Allah Yahya. Maka bak watée nyan ikheun bak raja, "Wahai raja, lôn tem meukawen ngon droen, tapi deungon syarat, nyan, keu jeulamé lôn ulée Yahya." Nyan, nyang keujeuet jameun kon kana ureuëng inong teungku, jameun kon kana ureuëng inong nyang poh nabi. Nyang keujeuet jameun jinoe kana teungku cit, ureuëng inong poh teungku, ureuëng inong lakée trom geuchik, kana. Nyan ata jameun dasar ideh phon. Ya, ureuëng inong lakée poh teungku, ureuëng inong lakée poh lakoe. Nyang baroesa ipat teungku ilok seumawé bak lôn, ka ipoh lé peulakor. Ipoh lé peulakor. Nyan, nyang keujeuet hék di jinoe, ya teupeulakor, ho ka ureuëng agam. Bék le-le that neubloe peulakor, takot cincang neujeuet keu batagor. Bahaya jinoe. Ya, geubri pahala Nabi Allah Yahya. Ka keuh ikheun lé raja, "Uma bék, ilôn Yahya nyan cukôp sayang ku." Hana cara laén raja, ilôn cuman nyan sagai. Si inong kafirah nyoe, si inong kafé nyoe, peureulée beumaté Nabi Yahya. Pakon? Karena Nabi Allah Yahya geupeuesa Tuhan, geuba agama, geupeuseulamat ureuëng dari jurang jahannam keupada syurganya Allah. Beungéh that jih na ureuëng ba agama lam gampông. Raja galak keu jih, raja pih ka mumang teungku. Cinta pih kon cinta cilek-cilek teungku. Cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa sepermi. Abéh teungku, akhé buet raja geupeunggal ulée. Bak watée nyan geucok, geukoh takue, nyan keu nyan keu jeulamé. Setiap darah nyang iteubiet bak takue Nabi Allah Yahya alaihissalam, nyan akan geuciptakan seorang bidadari lé Allah Subhanahu wa Taala. Bidadari itu pun tersebut akan menjadi pelayan geutanyoe dalam syurga, keu ureuëng nyang rôh baca amin. Óh lheueh nyan nun. Nyan amin. Geubri pahala Nabi Allah Nuh alaihi salam. Nabi Allah Nuh alaihi salam nyan lhée goe ipoh lé musoh. Sampai bak paleng terakhir Nabi Allah Nuh hana lé geuteubiet geuba agama, jiundang bak pesta makan makanan, troh keunan rupa jih ka seukongkol untuk ipreh Nabi Nuh, ipoh. Pingsan nyang paleng treb bak watée nyan siuroe simalam, barokon watée ipoh ék geubeudôh. Geubeudôh Nabi Nuh, geuwoe u rumoh, bak watée nyan geuleueng jaroe keu u barat. "Ya Allah, anni maghlubun." Ya Allah, lôn ka teraniaya, ya Allah. Hana lôn tem lé, ya Allah, ba agama, ya Allah. Lôn ka ipoh, ya Allah, rasa jih han sanggob, ya Allah. Bak watée nyan, malaikat Jibril neutreun, "Salam Allah atasmu, wahai Nuh." Peugét, nyoe pat jak pula keudeh rot binéh Krueng Nil, lhée neuk bijéh kayée, geujak pula rot binéh Krueng Nil. Watée lheueh nyan, 80 thon keumudian bak kayée nyan ka raya, han troh wa ubé raya. Peurintah Allah bak malaikat Jibril, geujak sampaikan, "Nuh, peurintah Allah bak gata, jak koh bak kayée jih dua bak, yue peugét bitra, peuék peungikot gata. Allah hendak merencanakan sesuatu, menyelamatkan orang yang beriman. Peugétlah bot." Bak watée nyan Nabi Allah Nuh, sibak bak kayée, iteubiet papeuen 4320 ôn papeuen. Kali dua bak kayée teungku, ubena raya. Kon ubé bot nyoe teungku. Nyoe ubé bot nyoe teungku ka rayeuk cit sabab lôn sidroe tukang ék sagai. Meunyoe taék ban saboh gampông lancok, pak geuchik bék ubena beugét bot. Beugét raya beugét. Ka keuh watée nyan. Oh, watée lhée plah nyan papeuen nyang paleng terakhir nam ôn teungku. Iteubiet lah inan nama sahabat-sahabat Nabi akhé zaman, Umar, Utsman, Abu Bakar, Ali, padahai bak watée nyan teungku gohlom lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Maka geupeugah teungku, lheueh baca Fatihah, beubeutôi cara baca amin. Meunyoe beutôi cara baca amin, hinan pih meurumpot pahala. Boh yak teuk tabaca amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jeuem ka itu nyoe poh 12 lewat 20 menit waktu Indonesia bagian lancut. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, baik nyang teulanjô atawa nyang lôn sengaja, satu tujuan, melainkan perubahan tentang kehidupan geutanyoe, sehingga geutanyoe tatawa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuneukalon geutanyoe deungon pandangan rahmat-Nya Allah. Watée Allah ka geukalon geutanyoe deungon pandangan rahmat, la yu'adzibuhu ba'dahu abada, Allah tidak akan pernah menyiksa hamba tersebut selama-lamanya. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wa fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.